o latou taumafai agai le Malo i lenei vaitaimi i le faamuamua Samoa i le Afioga i le Tamaitai Loia, ia po o le Taitai foi le Peresetene, le Afioga ia Unasa Iuni Sapolu, ia aemaise le lagolago malosi a le Susuga ia Leota Suatele Tufele, faamalo le soifua manuia. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, faamalo lava le soifua manuia. Ia o lea ua amatalia le auaunaga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, pei ona masani ai i Aso Sa taitasi mai le itula e 6 seia paia le itula e 9. Tatou polokalame faagasolosolo i lenei aso, tatou kamupani telefoni malosi, le faalauiloa, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, le Tofa Mulitalo, ia o le faamoemoega foi o le kamupani i le konetiina o auala televave faaleonaponei, oe ma le Tulafono, ia aemaise foi o le motugaafa o le tatou motugaafa faale-faatuatua, aemaise o tatou news mai Samoa, taunia e Sau Autaloto O'Brien, ia, manatu o tatou tala fou, aemaise o tatou aso soifua ma aso faailogaina. O tou auauna e tautuaina lou fita mafuta mai Samoa i lenei aso, le Afioga i le Tapaau Faasisina, po o le Tuiaana Aveaumalaga, ia o le fetalaiga foi ia le Taulauniu. Faamalo lava le soifua manuia, aemaise le tatou inisinia ia Mike Toleafoa ma lou nei tagata i Liganoa Litia Savainaea, tautuaina lou fita mafuta mai Samoa i lenei itula o le aso. Faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Alii Pule, malo le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Ia, malo foi le soifua ma le lagi faafetai foi i le Atua o lea ua maua le tatou feolaiga po o le lava i aso sa toesea ai foi lau Afioga i le tausala, ia, ona o te talitonu ia po o le o le ma'i ua malosi lou tafaovale i Samoa, tulou le faafofogaaga a le atunuu. Ia, peitai ane lea ua maua le avanoa, ia te sau foi au mai Samoa mai anapo te sau ma'i lava. Ia, lea ua agalelei le Atua ua mafai ona maua sina leo, ia maua foi sina fiafia ua ta fesagai foi i tulaga masani o tatou polokalame lena ua faatalofa i le tatou atunuu. Ioe. Faaauau le ua i ai le ta pese le la ua uma ona saunia le pese mai Siufaga i Falelatai. Ia lea ua uma foi ona faalauiloa le ta polokalame faagasolosolo i lenei taimi ua ua vaai atu ua e pisi lava i le tatou tuai. Ua tau oo foi ina galo ma lata faatalofa i lou vaai atu i lou pisi mai. Ia ui i lea, se i fai muamua le tala mo le Aso Sa o Tama a. Ioe. Momoli atu ai alofaaga i nai tama uma lava o e o lo o mafuta mai, tama matutua, tama feoloolo, tama laiti. Ia manuia le Aso Sa, talitonu lea ua faaiuiu ia le Aso Sa o lenei aso, ia ae ona o le tatou polokalame lea faatoa tau amata, ia e momoli fai ai lou leo ma fofogaaga o le Afioga i Kelope, ia faatalofa atu ma faamanuia atu le Aso Sa o Tama mo outou. A o le i tala le ta pese, pei se mea e te fia saunoa, a o lea e fai le tala mo le Aso Sa o Tama. E manaia le ta muamua le ta pese lea, ona fai lea o lau tala aua e le tele ni au tala ua o au le tama. Ia, leai la, se i fai muamua pea la lau tala. Uma loa lau tala, le ta pese, uma le pese, soo loa ma le ta Digicel, le tautulituli ta taimi leaga lea ua afa itula lea ua behind ai. Ae o le tala mo le Aso Sa Tama, e i ai la si tama ma si ana fanau toalua. A, e o le tama ma lana fanau toalua, e fiafia ia toaaga ia i le lotu. Ia a tama la ma lana, a le tama ma e sa le atoatoa le malosi o le mafaufau pe faamaimai foi lea a. Ia, e masani lava la ona alu tama lea i le lotu ma faalogologo le tama. E faapea le tatalo a le faifeau, le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako. O le a la le manatu ia le, ia le tama lea? Ai o Aperamo le igoa o le Atua. Ia oo loa i le isi, a o le, i le, i le isi aso fai loa le afiafi faaleaiga a le tama ma lana fanau toalua. Fai loa le tatalo a le tama, le Atua, Aperamo e, alofa mai ia te au ma le fanau. Se meaai mo matou i lenei afiafi. E faapena le fai le tatalo a le tama lea ma si ana fanau i latou lotu afiafi. O la la ua, ua, ua matau e le fale o le toeaina, e, e tu i le auala e alu i le vai a. O la la ua matau lelei lava e le isi aualii ula foi ga le tatalo a si toeaina. Aperamo e, alofa mai ia matou ma le fanau. Fia maua se meaai mo matou ma le fanau. Oo loa i le isi afiafi, fue loa le suavai a le isi alii ia, manatua loa le tatalo a le toeaina lea, tago loa lea lea i le kagapepa tuu i ai ulu e, e a, ia ulu ai o ulu, o le ulu mapau ma ulu vavalu. Ia, lua ulu vavalu ma le ulu mapau e tasi. Ia, laa mai loa e sau e kulikuli mai le taimi o le faigalotu ae malu manaia loa le fee. Na ona sau lava o le alii lea tu i le fee tuu i totonu o le apavai, tuu i totonu o le tapepa, ae tuu le popo i totonu o le ulo lea e puna puna a, alu loa. Taunuu atu loa ae ta loa ma le faigalotu, pea loa i luga o le talitali o le taualuga o le fale o le aiga. Ia, o le mea la ua tupu, ia, fai loa le tatalo a le toeaina, Aperamo e, alofa mai ia te au ma le fanau, se meaai mo au ma le fanau. Tago loa le alii lea faapau mai lalo ulu vavalu e lua. Fai mai loa lea, ulu vavalu mo tamaiti, ae ulu mapau mo oe. Ia, fai mai loa ma le tala a le toeaina, Aperamo e, Koe lava o se iga'i o nei ulu. Ia koe faapau mai loa lea i lalo ma le fee a. Kiki loa atu ia le ia e koe e maka le fee a e mai le tala a le koe auoi au mai maka age. Po ai foi a koe alu koe faavela. Tu loa i luga le isi atalii o le toeaina e alu e tilotilo. Po o fea le mea lea e pau mai ai meaai nei. Ma le kikilo i luga, e iloa atu alofi vae o le a, fai mai loa ma puga oki mai lalo Aperamo, fai loa ma tuliga a. Ia o le tala na. Mo outou tama, ia manuia lava le Aso Sa o Tama. Ia, o le tuliga la nga a Apaleamo ma le Atua Apaleamo ma le Atua alofi vae. Na tuli lea la ia le a, ina latu lea lea o le o le o le o le o le o le faifeau a latou loa lea o o le o le o le aposetolo a latou loa le aposetolo o la e la la ua uma la Apeleamo a ua savali atu le aposetolo o la e tatalo mai le tiapolo i totonu o le falesa a latou lea le aposetolo ia o sole pei e tau faalili pe tau faalili le tiapolo o la e fai mai foi lona lotu ia tago loa lea o le tiapolo tago le le faifeau a po o le aposetolo tago le Tusi Paia Togi loa ma le ulu o le tiapolo. Ioe. E togi atu le ulu o le tiapolo a Iliganoa. A, ae alo le tiapolo misi. Alu loa le atoa le tiapolo. Tuli loa e le faifeau. Fai atu lava tuliga o le failotu ma le, ma, ma le, ia ua iloa foi la tatou i Samoa i aso ia e mamao lava i mea e tu ai tatou fale, fale ui tulou lava. A, la atu lava le tiapolo, la atu lava sumu i totonu i ina, poloka i ina. A, Ia, fai mai lea o le ma le tala a le, a le, a le, a le failotu. Ia ua ifi. Na ona mau lava o le, o le afiga lea o le Failotu. Ia, failotu le ala. Kogi loa ma le, ma le, ma le fale le taua tulou. Kogi atu lava, pe fa kogi, faalogo atu o uma le tagata. A. O le toeaina la e kogi, ai o Apoleamo. A. Fai mai, sole, o, oi, oi le, a. Ia faapea loa le tala o le failotu. Oi, tama, Nga vaai atu le tiapolo nga laku nga. Fai mai le tala a Peleamo. Ea, e ke iloa lava e tatalo se tiapolo. Me la e mo ia Peleamo mo le aso tama. A, ia tama, vai fale o tō lofi vai, ia ngā fale. Ia manuia le aso tama, i nga noa. Ke iloa. O lou faaleaga tala ia o fai soo lau mea. La ka o le pese lea Falelatai ua sauni mai. Ah. Ia lelei uma le pese ina ua toe 14 minute, toe 16 minute ona ta lea o le itula e 7, uma le pese lea, soo loa ma le tatou kamupani telefoni malosi. Siufofoga matagofie o le Ekalesia Katoliko mai Siufaga i Falelatai na ua toe 11 minute ona ta lea o le itula e 7, talu ai lea ua i luga o le laina le tofa Mulitalo, le tatou kamupani telefoni malosi, le fetalaiga i le Fofoga Mu o le Vaimauga le tofa Mulitalo. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo ia po o le faamoemoega foi o le kamupani i le konetiina o tatou telefoni i auala televavave upega tafa. Faasalalau i totonu o Sini Ausetalia. Na te foi avea lenei logologo e fai lou leo e fai ma sui o le tatou pulega ma le tatou kamupani o le Digicel. Matou te faatalofa atu foi i le tafafofoga le paia o si o tatou atunuu. Manatu o le a taatia ia i mauga o ao le paia Sautualasi o Samoa i paia le popo ma tia le vavau ma utugataufa ma mulivai fetaitai ai o le lagi loulou lava lea o si o tatou atunuu. Manatu foi le paia i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga i le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma latou aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi o tatou uso i Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Foa ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua, ia o le Faleagafulu lava ia ma Faatui o le Motu, ia o Tama le Manua ma Tootoo o le Faleula. Manatu o lenei afiafi, malo le tauatai, malo le folau, ia o tatou toe silafai foi ia i lenei taimi o le aso. A o le ane le ia foi tuu atu le avanoa, ia o lea foi e matau atu i tatou i luga o upega tafailagi, o le aso faapitoa nei mo tamā, mo tamā i totonu o Niu Sila ma Ausetalia. E ui lava o lea ua maea le aso sa o tamā i Samoa nei, ia ae le galo Afia i si ona vao, le tele o sao ia o tupu ma tamalii o tamā si o tatou atunuu, ia o lo o alaala ma papaaao i totonu o Sini Ausetalia, ia faapea foi le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, talitonu foi lea ua maea ia ona ulufale le malumalu tapuai i lenei aso, ia aua so tatou vatapuia ma le Silisili. Momoli atu foi ia alofaaga, le aso sa o tamā i lau Afioga Toleafoa. Ia, ou te iloa e le i au tamā i lenei aso, e lava lea sa malaga mai, ia ua le ogatasi foi le pia ma le umele, ia i lau lua afioga, e maua foi se taimi tatou feiloai ai, ia ona o le tele o tutonoa, ae malo le soifua manuia, ma le agaga faafetai. Ia, malo le faatalofa mai foi i le tatou au faafofoga, aemaise lava ia e masani ona faalogologo i le tatou polokalame o Maota o Viiga, le agaga maualuga lena ua faatalofa atu foi i le Afioga i le Tausala ia Aiganoa, ia e le tau faalalolalo mai lau fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga i le tele o tuatuagia ma faalavelave sa feagai foi ma oe a o tatou faatasi i ina i Samoa. Lea ou te faafetai ai foi aua o tulaga ia e ese le pisi o outou i Samoa, Mulitalo, o le pisi ia mai le Aso Gafua e tau i le Aso Sa, e pisi i maliu, a o weekend o fai poipoga. Ia, o le mea lea nei e tolu maliu lea na ou mate atu mai le ganoa o feagai ma lau fetalaiga. Ia, e ese foi ia fai popoga. Ia, na faapea ta ita e ia faigata matou i nei atunuu i fafo, ae leai lia, e matua faigata lava outou i le gata i le taumafaiga o galuega Ekalesia. Ia, mea la lea tatou ia e faafofoga atu, ia, taumafai e lafo le tupe i Samoa, ia ma tatou lafo le tupe e tului ai le telefoni e fesoasoani e fesootai ai aua e le o loa e outou mea ia e tutupu i si o tatou atunuu. A o le tulaga o le tatou talo faamalulu atu foi ua le i maua se tatou mafutaga i le la vaiaso, ia ona o ma taunuu mai foi ua faamaimaia foi le afioga i le tausala, ia ua le tusa foi ma, ia lea foi sa e pisi. Ia nei aso, ia lea ua maua le tatou avanoa, viia le Atua. E mafai o a ni nai mea o tutupu i lenei taimi i Samoa mai ananafi ma nei, ae ta te le i atu i le ta polokalame masani i lau fetalaiga i le Fofoga Mua. Faafetai, faafetai Toleafoa. O le taimi nei o lea foi ua mo silafia e lau po malae le paia o si o tatou atunuu, ia o le vaiaso lenei o le Aso Sa lenei lea ua amata ai tatou polokalame i te uila, o te Uila Festival. Ia o nei la i le afiafi i le afa le 6, afa le 6 nei i le afiafi lea la ua fai ai ua amata i pesepesega, pesepesega foi ia aulotu ia o ia foi o aufaipese filifilia ia mai aulotu foi lea a le tatou atunuu ia o itutino masani amata i le EFKS, faasolo lava le Katoliko, o le Mamona, Aso Fitu, Poletisano, ia Nasareti ma le toatele o isi foi ia lotu pia Metisi. Ia o lea la sa fai nei i le hall foi lea a le EFKS i Tupulaga i Mulinuu. Ia la na amata nei i le afa le 6, toatele lava la tagata ua tumutumu mo le silafia i le tatou atunuu o le taimi nei ua mo toe masani na malaga mai te uila e le o toe faataunuuina le tatou te uila i luma o le fale o le Malo, i luma foi lea o le eleele fou, ona o lea ua faagasolo ia galuega foi lele faaleleia ia mo mataaga foi lea mo tatou. A o i i luma o le o le o le foi o le kitano ia po o le tusitala o tā foi e masani e silafia e tatou, o lo o i ai la le paka lena e tau o le Malaefatu Park. Ia o lena e lata i le foi le fale faatali pasi. O ina le ua i ai le tatou stage lea foi ua i ai uma mo faleie. Ia o ina lea la faagasolo mai polokalame o le teuila. Pei la e amata atu a taeao ia i nisi o faalauiloa, ia le gata i lea o le tatou Cultural Village o lo o i o i le Ofisa o Turisi au tafai i le eleele fou, ae pei o le tele o polokalame lea la a faataunuuina i le aso Gafua lea ia i o i le tatou nofoaga fou lea. O le aso taeao e fai ai foi le tauvaga mo Ailao-afi, aso Lua, aso Lulu, ia o tauvaga masani foi lea a le taupou ma manaia, ma uluulu, ia ma aufaipese, ia mo le silafia o le tatou atunuu, ia lea foi ua fesootai mai le Ofisa Turisi o au nisi faamasino o le tauvaga lea, ia mo le mo le foi mo le foi tausaga sa ou faamasino le tausaga ua tuanai, ia talosia ia lenei tausaga ia lagi lelei. A o le fiafiaga lena lea ua amata, o ananafi lea sa fai ai le faamoemoe o le Miss Samoa. Ia lea ua taunuu mai ai le tele o sui, ia ua i ai la le latou polokalame sa fai ananafi. A lea ua amata nei, ou te iloa e maea nei le sauniga lotu lea, ia pei e fuafua taeao ua faagasolo o Savaii lea o le a fai ai le tauvaga lenei. O Savaii lea na fai ai le tauvaga na matou feiloai i ma nisi sui mai Australia, faasolo mai Victoria ma vaega lea i lalo. Ia o matauina foi le toatele o tagata ia ua i inei e tapuai, aua o lea e matau atu pe toafa ea ia tamaitai lalelei lea, lea e malaga mai i Australia. A ou vaai atu lava i le Miss Samoa Australia, le tamaitai Erin Noelani Taefu, ia ma le Miss Samoa New South Wales, Christy Retalina Temareti. Ia la o latou lea ia ma nai tamaitai mai Melbourne ma Victoria. Ia pei o sui o Australia. O lea la tau e fai la le parade i Don Bosco i Savaii. Le aso Tofi, a aso Toanai la le taeao. Ia le 10 taeao lea la fai le tauvaga i Don Bosco i Salelologa. Ia ae fai le fiafia i le po i le hall tele a le EFKS i Sapani. Ia ma tufa ai faailoga. Pei o le o vaega lena o lea ua amata ona tumutumu i nei Toleafoa ma Iliganoa. Ia o lea foi ua agai mo le tatou teuila. Ma le agaga faaaloalo. Ia o ke iloa pe tele lava le suiga o le tatou teuila i lenei tausaga i le faalogologo atu, aua ou te iloa ia o le tausaga lea na tea na tulua ai le matou sui. A ou te iloa o le tausaga lea tau, aua o lea e te faamasino, e te le alofa ia mai se manumalo mo matou. Faafesuiai ia lua tulaga ma le isi faamasino na e, ia, ou te iloa ua tatau foi ona toe oo mai le tufa ia Sini i Australia. A le o Sini foi ia po o Melbourne, po o Brisbane ia matou nei. Ae ui lea, leai o le fagatama lava ia, ia aua lava le agai i luma o le tupulaga talavou, ia, aemaise foi mo mpasa e fina le avea i le igoa manaia o Samoa. Ia talitonu foi lava ia o lo o, ou te iloa lava po e manuia ae o moomooga lava, o lea po ua lua ea tausaga e le i toe oo mai le manumalo ia te matou. Vale, avatu foi saunoaga Toleafoa, o lelei ia o tapenaga a nai tamaitai e masani ona omai, aia, a o le po e pei o criteria ia e lua e matauina foi, ua sa matou faia le opening number o le isi Miss Samoa i tua atu. E tausaga na tea atu nei, a o le isi sa ou fesoasoani ai i le isi vaega, aua e toatele le matou o talavou sa masani ona serve i inei. E ia la ua a lea matou te serve, ia o foi e maua lava taimi a pise e seasea agai i le Miss Samoa. A ua aoga foi la le matou lagolago ia o le au talavou ma isi foi vaega e a foi e fesoasoani i le vaega lea o le SEI po o le komiti lea e faia le Miss Samoa. O le mea e tulai mai, o le po lava lea, ia, o le tamaitai lava e toa, ia, o le tamaitai lena, aemaise lava le mea lea o le taleni ma le interview, pei lava o tatou le masani tele ou te iloa e silafia e Igoanoa i latou foi vaitaimi o tauva. Ia, ae Toleafoa, o tele iloa tele la i ai, ae pei e foliga mai o tagata e malo i le interview ma aemaise lava le taleni. Ia, pei lava la o tagata ia, ia, e i ai se taimi e fai ai lau tala, se i fesoasoani pea i nai teine mai fafo. Aua o lea ua le motu ma le taula. Ia, e talosia la Savaii, aua o lea ua ou faalogo i Savaii i le mea lea e i ai. O le toatele o aulotu ia i Savaii, o lea ua tapena e host ia tamaitai. O lona uiga la faataitaiga o le nuu lea lea ua i ai le teine lea, ia ou te iloa e po o pe iu lava i teine ia i inei locals. Ae ou te iloa le sau a le nuu lea o le a sau ai, e sau lava o le teine lava lena a faapea faataitaiga o Lalomalava, e sau lava Lalomalava o le teine lava lea matou, tusa pe sau i Ausetalia po o a o le uiga o le tala, o lea ua i ai le vaega i tua latou te lagolago, latou te lagolago mai ai. Ia, aua o lea la e fai le parade i le Aso Tofi. Ia, ou te iloa foi se mea lelei lea mo Savaii. Ia, o le a tele foi nisi, ia, aemaise turisi mo le agai i o. Ia, pau lava le vaega e leaga e faamaea ia le tele o polokalame i inei i le Aso Faraile. Ia, talosia loa le afiafi. Ia, malaga. Ou te iloa la lea ua vave malaga ia tamaitai taeao. Ia, te i ua, mo ia, aua e le iloa taga e fai i le vasa. Ia, ioe. Ia, ia tatou foi lea e lelei le, e lelei a e masani i le tamuai i luga o le sami, o le vasa. Ae a mai vasa le teine lea e sau mai fafo toe 3 aso, o ia, o le tauvaga ua sau, ia, o foliga ua le tusa ai pe a faapea. Ia, e masani ai ia, ia tausala o sini Ausetalia le Afioga i Ganoa, latou foi, latou foi tauvaga i aso ia, ma le agaga faaaloalo. O le mea lea ua na maua i le tausaga lea o tea o le matou tausala, aua o le matou tausala na tulua, a. O le mea na feedback malosi a sa sau i ia te au, a, ua, ua, ua aafia tele ia, ia le itupa o fafafine, tulou, a. Pei ua, ua pei fina le ana faapea lava o tausala sao a ia latou te vaaia lelei le matou tamaitai na avatu, a. Ia ae pei foliga mai ua aafia tele ia, ia, ia le isi itupa lea, a. Ia, talitonu e lesona foi matou i le la vaiaso, aua e te iloa foi o, e i ai le tala e masani ona fai o le, o le, o le, o le, o le lalelei i fea, i fea, o le lalelei i Savaii, ia, e matua sili atu le lalelei i Ausetalia. Talitonu la, e oo foi i vaa ia, a sao lava le, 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 le o le a teuteuina le matou teine, a, ia, ou te iloa leaga e ese, e pei lava e sese ia tagata ia na coach ina matou, a, ae o lenei tausaga, ia, tuu atu ia e, ia, o ai lava e manumalo, ia, o alo uma o le atunuu, Ioe. pe te support so se isi, pe malo Savaii, pe malo Sini Australia, pe malo foi ia New Zealand, New Zealand. Ia po o tatou foi Upolu, ia o le lava ua agavaa e avea le suafa manaia o Samoa, ia o lena e tatau ona i ai le togi, aua o nei mea ua misa ai tagata. Ia, ta te le tio foi i le seleni ua alu ma le tele o taimi o faamaumau a nai matua aua le, ia ona ua personal foi le ua fia o e tauva i le aulelei. Ae le o fai e le aulelei se mea. Ia, e fai i luga o le taleni ma le atamai, ia ma le agaga faa-kerisiano. Po o sao ea lau faamasino po Sao lelei Toleafoa, ua tatau lava ona aumai oulua ma iganoa e faamasino. O lea la ua fai i message, aua ua fetau, aua e sao lelei saunoaga i le vaega lena. Aua o le mea lava ia e mautinoa, e i ai se taimi e fai ai le tauvaga i se taimi na sau mai o i a foi Niu Sila, e taunuu mai i inei. o lana taleni e faaaoga le piano. Ia ae sue ifo ua tau saili se laau. O le laau la vaeane foi le faafofogaaga a si o tatou atunuu, o le laau fou lava le matou aufaipese i le tatalaina. A ua fagoigoi lava leaga o matou lea na faia, o autameki foi lea drops e o i luga. Io, na tatala na tatala e le Miss Samoa lea mai Niu Sila le matou laau fou. Ia, ae pei o le uiga o le tala, leaga na e motu mai le taula o Joe, le agaga foi lea o tatou nei, e lagolago aua o le mea lea e mautinoa, o ai lava le tagata e manumalo, o le lelei ia o le team lea i tua, pe a malo nei. A pau lava le mea ia manumalo e tauaga, ia na o ifo uma lava lea o tagata uma o le komiti, ia ma le lagolago a kamupani lenei ma o tatou tagatanuu, e lagolago i le tausala o le a manumalo. Ia talosia ia, ia le tauvaga lea i Savaii, ia ona ia lagi lelei le tau. Aua o lea e fuafua e fua i tagata foi aua na ou sili i le isi vaega, o le a mo fai le 10? Mai foi tatou i Savaii e usu mai lava le 8 i le pasi foi lea e pasi usu, a, le 6. E sau ai ma tagata lea e sau i le 6 lea e le i, ia, se i tulou, e le i e le i faamalu lelei, a, pe a, pe a tuu ai upu faafaigofie, e le i taele, a, ma le agaga faaaloalo. Malo Mulitalo. Se i tulou lou gutu vaeane le faafofogaaga. Tusa la o lea e usu mai, aua manatua foi o pasi usu ia e le masani ona omai, ma sau ai lava e matamata i Don Bosco i Salelologa. Fai mai la aua o lea latou te iloa e uma ifo le tauvaga po o le 12 i le 1, ia o le taimi foi lena, ua amata ona o atu vaa i le 2 lea ua, ia o le taimi foi la toe taape ai e toe o ai i tua i nuu mamao, ia aemaise ia nai o tatou nuu ia e tau vavamao ai lele ma Salelologa pei o le Itu Asau, faasolo atu ai i Salega ma le Itu Tane. Pei o le agaga tonu lena o le atunuu e fai le tauvaga, a o la e tumutumu ai tatou. Ia, pei o le agaga lena lea e timi nei. Talosia ia, talosia ia foi le tauvaga nei, a ou te tatalo ai le talosia ae malo si tamaitai ia mai Ausetalia foi lenei tausaga, aua o lea foi na i ai le tausaga lea na malo ai ia ia tatou i ina. E i ai foi la le tausaga lea na sosoo ai, e foi na toeitiiti lava malo ai ia si teine lena o mea fou, ia na malaga mai foi i ina ia outou i Ausetalia pea e i luga. Ia pei o le taua foi lele i le tauvaga, ia aemaise foi si teine lena na fai ma sui o lo outou pitonuu. Ae o mea na lea ua vevesi ai, ia, i nei, ia, a o nei lava ia mo pau le mea sa tele na tupu i le matau o le talafatai, ia o le Aso Sa lea o le taulaga o le talalelei a EFKS foi, talu ona taunuu mai le lotu, aua e faamanatu i Sapali i le aso 24, ia, pei o le vaega na i ai. Ia, ae pei o tatou i ina, na foi faamanatu i ina le taulaga o le talalelei, ae pei o le Aso Sa o tama. A o lau fesili foi lea, lea na fai, lea na sao lava lau tala na fai i nei. Ia ailoga foi na fai lelei ni taumafataga. A tou le fua pe sao lau tala. Ia ailoga foi o pisipito si o pitogu. Ia faatauagavale i nai tama ma le agaga faaaloalo. Ioe, la o le tautala tele i le tulaga lea o tama leaga lea na ou sau mai ai Samoa. A, ia e le i na lelei foi lava le taumafataga sa saunia foi e le afioga i le tausala. Ia, aua o maua, ua leai ni o ma tama ma ni tinā. Lea la, lea la ou te talitonu ai, ia te viia le Atua, e ese foi auala mamana a le Atua. Ia, sa maua lava lau iputi i lenei taeao, sa saunia foi ia e tamaiti, ia faapea foi le agalelei o le tausala, aua e tasi le tausaga. Ia, a o tulaga i le tatou, pei ona e faasoa mai ma update mai foi tulaga o le tatou teuila, e momoli atu le agaga fiafia ma le faafetai Mulitalo, e le gata i lou faalauiloaina o mataupu tau i le tatou telefoni i mo fesoasoani, ae o lo o fesoasoani foi e aumai nai tala matou te faalogologo atu ai i mea o lo o tutupu. Ia atonu o lea vaiaso, ia faapena ona toe maua foi se isi avanoa e fai mai se tala tatou teuila. O lenei itula, ia o le a tuu atu loa le avanoa e te faalauiloa mai foi ia mea masani i totonu o le tatou Digicel, ia aua foi le nofo silafia o mamalu o le atunuu i fafo, aemaise foi lau agai atu mo le teuila. Faafetai. Faafetai mo le avanoa Toleafoa, a manatu o lo o faagasolo pea le tatou faalauiloa lenei o le More For Your Family promotion. Ia, ona e sa leai se tatou polokalame i le vaiaso ua tuanai atu. Manatua mo le silafia i si o tatou atunuu, e 10 lava tatou faailoga tai $200 Amerika e te manumalo ai, Pe a faapea la e top up mai e le tatou atunuu i le $20 pe sili atu i numera i nei. Manatua o i latou e manumalo, ua na o i outou aiga ma uo o lo o alaala ma papaaao i totonu o Samoa. E lona uiga lea e faaaoga i ai le tatou telefoni Digicel ae top up mai ai le telefoni. O results la lea, o le aso 24, po o le aso Faraile lea 24, o lea e toatolu Samoa ia ou te vaai atu i ai, lea na manumalo e toalua mai Niu Sila. A o le toatasi, o le susuga ia Stella, Stella Price, o Stella Price mai Sydney. O Sydney la. O le support number one nga tatou polokalame ia Stella. O le 774 2053, 774 2053. O le numera la lena lea i nei, o lea la na top up mai o Stella Price mai Sydney, ia lea la ua manumalo ai tagata lea i nei, lea la ua matou fesootai ai, ia maua se taimi o le vaiaso lea na tuanai atu nei, po o lenei vaiaso, e susu mai totonu e avatu i ai lana $500 Samoa. Manatua $200 Amerika, o a faapea e lelei le rate, lona uiga e ova atu ma le 500 ia le tau. O le tatou faalauiloa la lena i le aso 24. A o le aso Faraile lea na tuanai atu nei, le aso 31, e toatolu foi latou ua manumalo, toalua mai Aukilani, o le toatasi lea i ai o Saletonu Taumaloto. Saletonu Taumaloto mai New South Wales. E lona uiga, o le tou pitonuu lava. O le tou pitonuu lava. A o lea e a foi e tau fua atu le masini, ia, se i faamanino mai. A o le numera lena i New South Wales, o le 726 3762. 726 3762. O le numera lena sa top up mai foi i i $20. Ia, lea la ua manumalo ai foi la le sui lea ou te iloa o taeao, o taeao, taeao lea ua la ua la fesootai ai foi. Ia, na gasolo mai foi lea i le amataga o lenei vaiaso, ia, e le a maua foi le $500 e tafao ai te uila. Mo le silafia o si o tatou atunuu, a faapea o oe lea e te malaga mai nei, toatele tagata na malaga mai le vaiaso lea na tuanai atu nei, sa omai i luga, sa lipotia mai lalo o le matou faleoloa. E uma ona fai latou SIM card, na vili loa lea i latou aiga ia i Australia, e top up mai le $20 pe sili atu, ia, i latou telefoni ia i nei. Ia, manatua la e maua ai le avanoa, e manumalo ai le tagata lea e malaga mai nei, i le $500. A faapea e leai se isi o lou aiga lea e malaga mai le teuila, e fesootai mai loa i ai, faatau sau SIM card Digicel, a lea o le a top up atu mai i Australia lau $20 pe sili atu ia maua lau credit, toe maua ai ma lou avanoa i le sei e te manumalo $500. Ia pei o tatou faalauiloa lena i le taimi nei mo le More for Your Family promotion. A o le isi tatou faalauiloa o lo o faagasolo pea le tatou Super Seki. Ua i ai le suiga lea i ai, o le taimi nei o lo o faagasolo le tatou night plans, o le o le mo le plan lea e faapitoa mo le po. Ua matauina e le tatou kamupani le toatele o tagata e faaaogaina i le po, ua ta 12 i le po, e faaaogaina loa lea i le 7, 12 i le 7, na o le $7 ae 20 gigabyte e mafai ona e faaaogaina ai lau data. O le meaalofa la lena i le taimi lenei, a faapea lea e te susu mai nei, a faapea o lena e te alaala i ina ma papaaao le paia o si o tatou atunuu, ua e fia maua se video call, lona uiga ua e fia vaai i foliga o lau pele, po o lou tamā lea i nei, o le taimi lelei la lea, top up loa le $7 i le taimi lenei, ae le i ta 12, vili mai lou aiga lea i nei, top up mai le $20 i ina, maua lana credit, sign up loa laia i luga o le plan na $7, ia 20 gigabyte ona vili atu loa lea o Samoa, ia ma e talanoa ai, ia e te vaai mai lava i ona foliga o lo o i ai, o po o maua lona malosi. Aua e ese lava le talanoa i telefoni, a silasila mai lava i ona foliga, e tailo O au lava lea. O lena lava, ia e masani ai le tala foi lea e masani ai le tala fatai a tatou i nei, Lavoa, ia, o au lava lena, o au lava lena, ia ma le agaga faaaloalo vaeane le faafofoga a si o tatou atunuu, Toleafoa ma Nianoa. I, pau lava le mea o le, o au lava lea o pe ua taululi le vevela o le la Samoa. Ua tau fole laitiiti foi ia vaaiga pe a. Ia leai o lea mea sili lea ua faafofoga atu foi le atunuu i faalauiloa o lenei vaiaso, ia aemaise foi lea ua manumalo ia le faletua foi o le faafeagaiga ia ia tina ia Stella, Ia, o lea e mafua ai ona mapatipati ona tasi lenei tinā support tele o le tatou polokalame. Ia, lea la ua maua e Stella, ia Stella, ia, e fia le tupe, pe a le fia, 500? 500 tālā Samoa. 500 tālā Samoa, ia lona uiga la, ia ua faamaonia ai le tinā o le galuega, ia faapea foi le uso lea, lea matou foi, ou te iloa le last name lea, ou te le o iloa le igoa muamua. Ioe, Tamaloto. Ia, o talitonu ia o faamaoniaga ia e oso faafuasei pe a toaga e fina le Faamaoniaga o le teuila. Ia, nga faamaoniaga ia e pei e fina le faaleago ia, a o lona malo, ia o faalogo atu loa pei ua malo le miliona i totonu o le loto. Ia, a o lea tele le ta taimi, a i se isi mea e te manao e te fetalai ai pe te saunoa ai foi lau susuga i le Fofoga Mua, ia o lo o maua le ta avanoa, ia faapena ona faatofa mai foi i le tatou paaga masani, ia toe maua foi le tatou avanoa i lea vaiaso pe a pule alofa le agalelei o le Atua pe a tatou aulia atu ai. Faafetai, faafetai tele lava Toleafoa ma Ganoa. E matou te seu foi le manu e tagai i le galu, e fai alofa atu foi, o lo o tele nisi tatou polokalame o lo o tau faalauiloa, a o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, lea foi ua maua lenei avanoa tatou te faasoa i luga o le ea. Momoli atu ia o matou alofaaga ma faamanuiaga i tamā uma lava o si o tatou atunuu, ia i totonu o Ausetalia. Ia matou tatalo foi i le Atua, ia maua au manatu i lau Afioga i le Tapaau Faasina, lau Afioga Toleafoa, maua foi le soifua laulelei i le Afioga ia Liganoa, le Afioga i Tausala, aemaise le tautuaina o si o tatou atunuu. A lenei taimi o le afiafi, ua manatu ua taunuu i siui foi le tatou polokalame, ae avea ai lou le fai ma sui o le tatou kamupani ma o le ma le Pulega Digicel, ia matou te momoli atu ai foi alofaaga, ia i le amataga o tiute i faiva ma tiute, le a savalia foi lenei vaiaso. Malo le tauatai, faafetai mo le avanoa, ia i lenei taimi o le po. Malo faafetai tele i lau fetalaiga le Fofoga Mua Mulitalo, ia tusa ai foi ma le tatou faalauiloa i lenei po ma le tatou polokalame. Ia ua taliga lava e fia faalogologo, ia a o faapena foi ona e fetalai i le faalauiloaina lava o le tatou kamupani malosi, ia aua lava le fesoasoani atu a matou i inei. Faafetai foi ia o lea e tau ane ai matou i nai a tatou faalauiloa, ia aemaise foi nai top up atu o telefoni a nai aiga. Ia o le mea sili ma le taua, ia o lo o fai pea le galuega o le taulogologo a matou nei le au faasalalau, ia o le tautua lava lea i si o tatou atunuu. Ae matou toe faamalulu atu foi, le maua lava se taimi e maua tatou te mafuta ai, atonu foi i se isi aso, ia o tatou maua se mafutaga fiafia pe a toe asiasi atu foi i si o tatou, ia ae manuia ia le amataga o galuega i lenei vaiaso i lau fetalaiga, maua pea lou soifua maloloina, ia aua le feagai ma le tautuaina o le atunuu, ia aemaise foi le tausi ma le nofo a alo, tatou toe feiloai i lea vaiaso. Momoli atu foi o malofaaga i le mamalu o le pulega a le tatou Digicel Malosi, ia ae mo lenei taimi faasoifua ia lau fetalaiga Mulitalo. Soifua. Soifua ia. 16 minute ua tea ai nei le itula e 7, e na outou faafofoga mai faatalatalanoaga ma le fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, ia po o le tofa foi ia Mulitalo, ia o le ao malosi foi o le tatou kamupani telefoni, ia aua lava le tau faalauiloaina foi ia o nai faamanuiaga ia ma o lo o maua i le tatou Digicel Malosi i Samoa. Ia toaga e faafetai foi i nai faletua aemaise foi o le malu o le atunuu, ia faamalulu foi i le malu o Samoa o e o lo o latou tau toaga pea e tautua ma i le tatou kamupani lea. Ia e le mua uma ni vaa se lua atonu, ni vaa se tele, atonu lava e i ai lava le taimi e faasolosolo mai ai le manuia. Ia faafetai foi pei e faaleano i ai, ia a lea e maua ai e nai o tatou aiga i Samoa faamanuiaga $500, ia se mea pito sili lena na tele i Samoa, tele le faatau e maua ai i le vaiaso. Ia ae malo lava le galulue ia te outou Samoa, tatou pese i se mea Pese te lea fia faapitoa mo tama. Ioe. Momoli atu ai la alofaaga i le tama ia Tuilaepa, ia tama uma e oo loa i mea lea pe tau galo ia tama ia Semi, ia tama uma le SSIG Niu Sauelese, talofa i SSIG, afioga i le Peresetene, ia aemaise foi ia nai tama ia Isaac Toevai. Ia. Ia, O Nuu. Ioe, malosi o lo feiloai po i Samoa lea ua galogalo ai igoa o suafa o tamā o le tatou sekeke nei i Sini. Ia, aemaise liuliu tofa, liuliu gata le tofa i le taulagi Toleafoa. Ia, ia oe foi se i e manatua mai nisi tamā. Ia, fetalaiga ia Lio Taialatou Voli, Lio. Ia, aemaise Tase Saulu. Ia, faapea foi ia le matou teutupe o le matou mafutaga ia Sevealii po o le afioga foi i le Gafatasi ia Fuimaono Seleitu. Ia, aemaise la si a matou Ekalesia faapelepele i le loto ma le agaga ia Pastor Amosa, ia, ama Malasilia Amosa, mea lele ngai le alu se loto. Pea foi le matou Taitaifono i le afioga ia Futialo le Alosina ma le faletua, ia pea foi le Peresetene le afioga ia Falavaau Paulo ia ma le faletua ia Mareta. Ia, aemaise la tamā uma si o matou Ekalesia, ia nai ou tuagane, ia Aumalesulu Tului, ia faapea foi Agafili Siuao, ia Matuifalefalusa, Agafili, ia Agafili Sio, alofa tele atu mo outou uma, ia. Pei o le tala a le aliki o holega fai o oe au ki lagi a Tavae. E vili atu loa ia le tagata tau atu alofaaga ae tau poloka tau fai mai Tavae, alu koe mafaufau i se igoa. Le alu tapese lea. Ia, aemaise foi Semi Nantun, alofa tele atu mo outou tamā uma lava le lalolagi, ia o e masani i ai, aemaise la Tiotala Semi, alofa tele atu mo oe Tiotala, manuia le aso sa. Pese lea e momoli atu ai alofaaga mo outou uma. Yeah. 24 minute ua tea ai nei le itula e 7 natou faafofoga mai siufofoga matagofie o le Ekalesia EFKS mai Apoli Mauta. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou motugaafa o le faatuatua, le leona o le, le leona o le faatuatua, ia o le Matai Samoa, le Afioga ia Faumuina o le ana le Tupufia, ia ae tainane foi le susuga i le auauna a le Atua o le Ekalesia Assembly of God mai Samoa, Pastor Manuia Samuelu, taui ma le taika o le Talalelei Sini Ausetalia e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia, Manuia Samuelu. Ia, malo le soifua i lau Afioga i le Tausala, lau Afioga i le Aganoa, ia faatalofa foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia le Afioga ia Toleafoa, ia i lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalame, ia e le gata foi lea e momoli atu le faatalofa i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o Samoa, i ona tupu ma ona tamalii, ia aemaise lava o auauna a le Atua o feoi o le talalelei o lo o fai tatalo, ia mo le manuia o lo tatou atunuu, ia faapea foi le loaloa o si o tatou atunuu ia i latou uma, ia o lo o mafai ona avea lenei polokalame ma ana paaga faafofoga i aso Sa taitasi. Ia faatalofa atu i le suafa maualuga o Iesu Keriso o lo tatou Alii Faaola. Talofa lava. Ia, o le suafa lava lea e tasi tatou te taufai faatalofa ai i lenei itula o le afiafi, Pastor. Ia, ua logo faatuituila foi le faafofoga atu a Samoa i nei i le faafeiloai faaaloalo mai a lau susuga i le faafeagaiga, ia po o lau susuga foi lau Afioga Leana le Tupufia. Faamalo lava le soifua manuia i le agalelei o le Atua talu ai, o lea ua olioli mai le taika, ia i ana fesili foi, ia aua lava le tatou motugaafa faaleagaga, ia saga faavaga ai pea le soifua faale-faatuatua latou, ia afai e aoga, viia le Atua, afai e leai, ia faataatia ane i ou autafa Samoa, ia ma i latou uma foi o e fiafia e faalogologo i le motugaafa, ia taimi nei, ia o le a tuu atu loa i le taika o le talalelei, ia manuia lava ou faiva Pastor. Faapena foi le taika. I lena ua faatalofa atu i le Afioga i le Tausala i lau Afioga Leana Tupufia Famuina, ia talitonu ia o lo o e pisi lava sa e malaga foi i Savaii e tusa foi ma tuatuagia faale-Malo le Afioga i le Minisita, ia lea foi ua e toe taliu mai ai mo le agaga fiafia mo le faafetai o lo o silasila fofoga alofa a le Atua e le faapea e avea ma avanoa o le a e le faia mai se tatou polokalame. O le a lava e faasaosao lava nai taimi, ia e te iloa atu lava e te vili atu lava e te pisi lava. Ae ui i lea o le a le afaina. O tulaga pei lea sa ta faasoa ai foi i le isi ta mataupu talu ai i le fetuu, a. O le fetuu la lea na faatau foi lea i fanau o le usitai matua. A lea la e i ai le mea lea, le mea lea e tau o le faalaugatau. O le a foi le igoa o le... Faalauaitau. Leai, lea ua, lea, lea faapea e masani ona fai lava i vaega ia i Fiti, a, me ua lou faalaugatau e, e whinga le toeaina la ia le, a, tusa la, o se, o se mea na po o se vai faataulaitu po o se fetuu, ia le ituaiga mea na ua fai mai ua faalaugatau e, e le aiga Fiti la le, le tama Samoa la lea ua, ua le lelei ai le mafaufau o le tama Samoa ua alu faapena. A, o lea ke tau kulikuliga le uiga o le mea lea, e faatusatusa la lea i mo mea o mala la ia lea e tau o fetuu, fetuu ia, ia se isi, a, pe ua, o le mala guua ma le mala matua, a, lea la ke tau tilotilo pe faafefea, pe mea e relate la tama ia e lua pe leai i lau susuga pastor i se i le tulaga faakerisiano. Malo, malo faafetai mo le faafesili lau Afioga. Ou te manatu o le mataupu o lo o ta faasoa ai i le tulaga lea i le fetuu. Ia, e, i totonu lava ia o le aganuu ma le vaai a le tatou atunuu, e i ai ona sootaga o mea uma e tutupu i le taimi lenei i Samoa, ia, ma mea o lo o talanoa ai le Afioga Paia a le Atua. Ia, o mea o fetuu o malaia, o fetuu ma malaia e mafai ona ave e matua i a latou fanau, ia, e masani ai le atunuu. E pei foi la ona tutupu i totonu o le Afioga Paia a le Atua i le va o le Atua ma le fanauga a Isaraelu. E lua mea e talanoa i ai le Atua i le taimi o feagaiga tuai, o le manuia ma le malaia. A talanoa la i malaia, ia e omai faatasi ma fetuu. E tele ala o tulaga i le tulaga ia i fetuu, e i ai fetuu e taunuu. Ia pe a tatou ola i le tatou atunuu o Samoa. E i ai le taimi e fetuu ai e matua a latou fanau, ia pe fetuu ai e matai o le nuu ni tagata po o ni aumaga po o nisi i totonu o le nuu. Pe fetuu foi e ni auauna a le Atua ni tagata. I vaega ia e tolu e mafai ona tupu ai le fetuu lea. Ae o le tala a le Tusi Paia, afai e fai se fetuu e aunoa ma lona mafuaaga tatau, e le taunuu lea fetuu. Na e faamatala e le Salamo e, e faapei o le peapea o lo o lele, tausaili se mea e tu ai, e faapea le mea o le fetuu e le taunuu. Ae o tagata latou te soli le Afioga a le Atua ma latou taumafai e sui le finagalo o le Atua ma mea e finagalo le Atua e savali ai le tagata. A o ala ona fetalai le Atua i le tagata e taunuu lava ia le fetuu ma le malaia. Pei foi ona faia e Mose i nisi o fanauga a Isaraelu, lea na malamalama foi le aiga e tolu foi ia na na foloola e le eleele. Ia ona o tagata ua latou lē usiusitai le finagalo o le Atua. Ia ona oo mai ai lea o malaia ma fetuu. Pei ala e, o le tatou atunuu pei e faigofie ona malamalama i tulaga o mafuaaga o fetuu. Ae i le vaai a le Afioga a le Atua, e i ai fetuu e fai e aunoa ma se uiga. Tusa na e fetuua le tagata o lou ita. O isi tagata, e omai fetuu ona o le loto leaga. O loto tiga i ni mea lelei e faia le isi tagata. Amen. Ma vaai mai ua manuia le isi tagata ona soona fai, ona soona lafo lea o upu fetuu. O fetuu la na i le talanoa a le Tusi Paia, o fetuu e leai sona mafuaaga, e leai sona uiga. Tusa e leai se mafuaaga tatau e alagatatau ai. O fetuu la na lea e talanoa le Afioga a le Atua, e le mafai ona taunuu. Ae i ai fetuu e taunuu, o le mea o le tagata tonu lava na ia faia le agasala, ia ma ave loa i ai le curse lea, so e mafai la ona taunuu pei ona vaai mai le Afioga a le Atua i le tele o i latou, o e na oo i ai malaia ma puapuaga seia oo ai na feoti. Ia e mafua mai ina ua ave i ai le upu a le Atua, po o le upu a le tagata o le Atua. Ia pei se tala faataitai taulata mai e faigofie ona malamalama i ai le toatele i le tala o lo o faamatalaina le Tusi a Galuega i le ulugalii foi lea o Anania ma Safaira. Ia, pei na o e ave lo la fanua e faatau na aumai lea o le tupe e ave uma i le lotu. Peitai ane o vaai le manaia o le tele o le seleni, ia ona nofo lea ma vaelua. O lea la e o atu, e o atu e pepelo le auauna a le Atua. Ia e fai mai le upu a Peteru, ia, ae mea ua lua pepelo ai le Agaga Paia o le Atua. O le upu lava lena na tuu mai na malaia uma ai lava ma feoti faatasi i le taimi e tasi. Ona e i ai ona mafuaaga na mafua ai. A o le vaega lona lua la lea na e saunoa mai i le mea lea o le faataunuuina ia nisi o motu o le Pasefika. Ia, e pei o Vanuatu ma atunuu lava ia e fai sina malosi ai tele o le mea lea e te saunoa ai. O Vanuatu ma Solomona, o le faalauatau. O le mea la lea e taua i le gagana Peretania o le mea o le black magic. Ia, po o le mea e tau o le spell. O mea uma na, e mafua mai mo mea o agaga, o evil spirit. I le faatinoga la o mea ia, tusa pei se curse. Pei se curse, ia, po se, e pei o ni mea foi lele e faaupu ona o tatou a ia pei e faaupu le faa-Samoa le curse o le malaia ma le fetuu. Ae pei o ni mea ua, ni mea faalagi, le upu a le atunuu, ni mea faalagi, ua nanau i ai tagata latou te faatinoina e avea ma auupega, e le gata ina ia afaina ai le isi tagata, ae fai foi ma auupega e tosina mai ai se loto o se tagata. O nisi ua latou faatino i ai ni mea o ni faalauatau e tutupu ai ni mai. O ni mai e oo ai lava ina oti le tagata, e le mafai ona toe i ai se fofo. Seiavagana la o ia atunuu, ona e le faia e Samoa le mea lea. O le faiga o le black magic a le au Solomona, ia, ona o au foi e tele se sootaga ma nai tagata Solomona i galuega na galulue ai muamua. Ina ou fesilisili ai i le faiga o lea mea. Ia, ae pei e i ai foi a latou auala e faaaoga ai. Latou te faaaogaina ai le fua o le niu foi lea o le, lea le ituaiga niu foi lea tatou teufale, niu foi ia teufale ia e i ai o latou tamai fua mumu a. Mo Ia, o a niu ile. la na. Ia, na ia, o fua la o le niu lena, fua mumu la e tau fuifui a. O fua la o niu na e tele na faaaoga e tagata. Latou te faaaogaina le fua o le niu, na latou taumafai faataitaiga faapea o le tamaitai lea e manao i ai le ualii e fai ai le i le latou talaua tau. Ona aumai lea o le fua o le niu, na taumafai lea e vaai se mea e patino ai le tagata lea, o sona ofu, o isi taimi e le iloa e le tagata o sona laulu, o se mea patino ia te ia. Ona aumai laia e le auvaega, ona nofo laia ma pei e teli e faatino mai e mo mea o agaga leaga. Ia, ona ave lea i ai ia latou le talitonuga lea, ona faatino lea latou i le nofoaga lea e fai atu ai, a e aafia le tagata i le mea la i ai. Ia, o le tele la o taimi faapea na faamatala foi e nai auo ia le mea, e le mea ia i totonu o si o latou atunuu, tele tagata na aafia ai. Ia, tele foi la o ona faaaogaina le upu lea o le faalauatau. Ia, te le malamalama tele le upu faalauatau. Ae pau le mea ou te iloa, o lona aafiaga i le tagata. Ia, e le gata e aafia i le tagata i ni mai, leaga e faigata ona fofo, ia pe oo ai ina maliu. Ia, po o le taumafai lea e faatosina se loto o se tamaitai. Ua fia uo po ua fia faitoalua i ai le tagata aululi lea. O le tagata ia o tuaiga tagata Melanesia ia i ia Vanuatu, ia ma o i Solomona, ia ma tagata Papua. Ia ona faigata lava, e faigata la ia tatou i Samoa. Ia ona taufai e ia se galuega. Ona i faaletonu la ia, na le pau le fofo, pau le tali, ia na o Iesu Keriso e maua ai le tali. Ma le mea moni ia i le aoaoga le upu a le Atua. O Iesu e i ai le mana, o Iesu e i ai le pule o le faamalologa, o Iesu Keriso o lo o i ai le tali o so o se faafitauli. Mo le silafia le atunuu ma faafogafoga mai. A i ai ni tagata o lo o aafia i ni mea faalauatau, e leai se togafiti a Samoa e faia i ai. Ia, afai foi e toe taumafai e fai ai ni togafiti faataulaita, ia, ou te molimau atu au ia, e faigata ona maua se fofo. Ae a faapea e alu i le Atua, ia vaai se auauna a le Atua e malamalama lelei i le galuega lea e tau o le faasaolotoga, o le upu Peretania o le deliverance. O lona uiga o le deliverance o le faasaoloto o le tagata mai galuega a le tiapolo po o galuega a Satani. O le taua la lena o le upu ia a le Atua, e leai se mea e le mafaia ona le faia e le Atua. E tele ia gasegase faapea e oo ai mo mea o mai e leai ni fofo i le Afioga Paia a le Atua, e mafaia i le mana i le suafa o Iesu Keriso. Ae pei la o sa'u talanoa atu, e mafai ona ou faapea atu, e aafia i lalo o ituaiga fetuu ia, ma malaia ia, lea e faaigoaina o mo mea o black magic, o mo mea o faiga faatogafiti i auala faatiapolo, e mafai ai ona faatupu se curse, po o se fetuu, po o se malaia i luga o se tagata, ia e ni tagata le alolofa ma ni tagata leaga, o lo o latou mafai e faaaoga ia auala. Aua o le tulaga pei o le mea lea ta te tulituliina, o lea ua manino lea le faafofoga atu, pei foi sa ta taua foi le mataupu lea i le ua fai sina leva, popo fou, a lea ua toe sau lava lenei mataupu toe tuli. Pei la le uiga o lau faamatalaga ua ou faalogo ai foi i mea la lea, po ua malamalama ia le toatele o aemaise la ia mo mea o nuu, mo nuu, mala matua ma mala nuu, pei la o pei la la alu tala nei mo mea o nuu, nuu ma alaalafaga, e le mali ma fai ni tulaga ae la e le o malamalama, o la e latou te iloa le latou mea la e fai, e le o sao lelei, a lea ua taumafai lava. Ia e le fuatasi i se nuu, ae ua ou vaai ai, ua ou faalogo ai o taliga ma ou molimauina. O le a le dangers o le tulaga lea o le fai o ni tulaga faapea i lau susuga Pastor, ae la e iloa e le o faia i luga o se auala manino o le silafaga a le Atua, faamata e afaina le o lo o agai ai le mataupu, pe afaina e ua fauina lenei mataupu ia ma lenei lagona faasese ai le lautele le agaga o le o le o le o le o le o le mala nuua ma mala matua. O le a sou faasoa i le tulaga lea ma faamalamalama ai foi le tulaga lea na lea ua tutupu, tutupu tulaga faapea, Pastor? Ia, pei ona ou talanoa atu i le upu a le Atua. O le fetuu lava ia e fai aunoa ma se mafuaaga e le taunuu. Amen. Ae e lē taunuu. Ae o le taua o le tatou faasoa lea, a tatou vaavaai i le tala foi lele ia Naamanu, ma le mea na ia taumafai e fasioti ai le toeaina o Moretekai. I le taimi foi a o i ai Eseta i le fale o le tupu o Asuero. Sa naunau ai lava e fafau se laau ina ia mafai ona fai se togafiti sesē e fasiotia ai Naamanu. Ae ua manino lava le tala ia ua masani ai tatou, o le laau na fafau e Naamanu mo Moretekai, sa le aoga ia Moretekai, a na toe tautau ai lava ia i luga o lana laau. O le, e toe faasaga mai ia te oe le mata o le aui, pe afai e leai se mafuaaga e tatau ai ona faamalaia fua ma oo ni faale ni puapuaga i le soifua o le isi tagata. O mea la na a le Atua, pei ona fai atu, o le amiotonu, o lai le Atua le amiotonu. Ae o le tagata ia, e naunau le tagata i lana amiotonu, o lona ia manatu o le mea sao lea, ina ia faaleaga ai le isi tagata. Ae i le silasila a le Atua, o se mea le amiotonu ma se mea le talafeagai ma le sao i le silasila a le Atua. O fea la e tu ai le Atua? E tu le Atua i le amiotonu. Afai o le tagata lea ua pei ua vaai a le nuu ma le pulega a alii ma faipule o le tagata leaga, o le tagata agasala, ae i le vaai a le Atua e innocent, e leai ma se mea o aafia ai. Ae ona e mafua mai se faaiuga e faatino i ni auala sesē ma ni mafuaaga e lē talafeagai le silasila a le Atua. Afai la e manao tagata e tuu i ai le fetuu ma le malaia i o, ia ou te alofa la i ai, leaga e toe reverse, e toe fo'i le mea lea. Ae fai mai, o le fetuu e lē oo, po le peapea ua fiu e sue se mea e tu ai ua lē tu, o le a le mea e tupu i le peapea ua fiu e sue se mea e tu ai e lē tu, o le tala a le Tusi Paia, e toe lele le peapea i le mea na sau ai e tu ai. O lona uiga la i le vaai a le Afioga a le Atua, o le mea na e fetuuina i o ma e taumafai e faaleaga le tagata, e le au i le tagata la lau fetuu, ae toe fo'i uma mai lava ia te oe le fetuu lea. Ou te molimau atu ua ou vaai i cases faapea, ua ou molimauina tagata na toe fo'i lava i ai a latou ulu, a latou upu ma a latou faamalaia na fai, na uma lava ona toe auai i le tuugamau tagata na faia le iuga, a o le tagata na ave i ai le fetuu, o lo o maloloina lelei ma saogalemu i le tausiga a le Atua. Ona o le Atua e amiotonu. Faafetai. O le Atua o le Atua amiotonu. O le faaiuga foi e fai e, lea foi e fai mai le upu a le Afioga a le Atua. Aua ne i o tatou fefefe i tagata e fasioti le tino, a ia tatou fefefe i le tagata e mafai ona ia fasioti le tino atoa ma le agaga. Amene. O le taua la lena o le tatou vaavaai i le Afioga a le Atua. O le tagata amioleaga ma le tagata e faufau leaga i lona faamaualuga ma manatu e ave malaia ma fetuu i luga o le ulu o le tagata leai sana agasala, e toe fo'i uma mai lava ia i latou a latou faamalaia, e toe fo'i mai ia latou a latou fetuu, ia, ona toe iu lava lea pe toe paū ai lava le samala i o latou tumuai. Ae le mafai ona taunuu leaga o le upu a le Atua, ia e le mafai ona sesē. O le aoaoga foi a le Afioga Paia a le Atua, ia e le mafai pe faatu avatu se ekalesia i totonu o le nuu. Ae a ola ina teena le nuu ona o le mau foi lele e manao e tasi lava na o le lotu lava lea ua leva ona tulai. E na oo lea ina soona lalafo upu i nai tagata ma faamalaia ma tele i ai tala. Ae uma ae, olaola lelei lava le tagata na ave i ai le faamalaia ma le fetuu. A lea e auauai ia tagata na i tuugamau. O le taimi nei, o lo o i ai vaiaso maliu le faamalaia na ave i tai, ua mamafa i ai, ona o mea o mea tau le Atua, a ua mamafa i ai le maemae o tagata, ma soona lalafo ai upu, e galo la i tagata. E le o le tagata lea na avatua le mau lea e ave i ai a latou upu. Ia, a o le Atua lava. Leaga o le upu a le Iesu, o le na aoao ai Iesu i le motu o tagata ma lona ausoo, e inosia ma tuulafoaiina outou e tagata ona o lou igoa. O vaega faapea e galo ai la le tagata. Ia, e i ai tua o patatua, le upu lea a le atunuu, e i ai tua o patatua. E ese foi ona e manatu e faatino, ia e vaavaai, ae te lava tatali le ooooga ma tiga, lea o le a fo'i mai ia te oe. Ia o mea uma na e mataala. So o le galuega a tatou, so o le upu a le aposetolo Ioane, e fai mea uma ma le poto. Fai mea uma ma le poto. Aua le faia i luga o le faamaualuga ma le ita. Ia ona soona talafo ai lea o saunoaga ma upu e lē talafeagai ma le manatu e malaia ai le tagata lea. Ae uma ae, ia ua toe iu atu lava ia latou le latou peapea sa faalele. Ia, faafetai ia mo le faamalamalamaga o le tulaga lea i lau susuga i le faafeagaiga, Pastor. Aua e leaga ou talanoa ona o au na fetuu i le tagata. Ua toatolu ia e ua maliliu ia, ia, ia te au, ia au lea te tautala, i le ganoa au te soisoi. O te au. O le mea la e fai lau faamatalaga, o au, pe ua amata na ou salamo, pe ua avea au ma mea ua afaina ai uso tagata. O le, o le fetuuiga lea o au i mea o mai, ia, i mai leaga, ma mea faapena, ae ou te vaai atu, ua maliliu atu lava o mai, a la e olaola lelei le taika, pei la ua avea au ma pe ke, pe o ke feel bad, i lau susuga Pastor, lea ua ou talanoa atu ma lou faamaoni i luga o le tatou polokalame. I feel bad figa lea ua avea au ma mea ua pauu atu ai isi le afi ona o le ita, le ita i se auaunaga, po o se mea o ke taumafai e fai, po o se mea o ke taumafai e faaleo, po o le faasao o se mea, po o la tautala foi le amiotonu, ae pei la ua avea ia mea ua ui mai ai ma palalasi atu ai i tua, ia ma, ia ua ou vaai ai lava, e faigata la ona ou tautala ai, ae leaga ua happen, ua happen ia au faatolu. Ua ou tilotilo la i le, pe mea ea, o le a sui la ka attitude ke ua avea ka ita ma tagata o le a malaia ai le tele o tagata ona o le, o le, i le ganoa, e mafai ona fesoasoani mai i le mataupu lea. Na e manaia lau saunoaga le. Taatia loa loa foli, a lea ua talanoa, ua mele nei. Pei la o le uiga o lau faamatalaga, tele o le isi uso nonofo ma fetuu au i le mai. Fetuu au, fetuu atu ai ma lau toalua, fetuu atu ai ma lau fanau, fetuu uma ai mea uma na, ae e nofo le ata. Ola, o mea uma ia le picture sa ou vaai ai, ua toe foi uma ia a. E faapena foi se tasi foi o tinā sa faia le tulaga lena ia te au. A, o vaai atu foi, ua toe foi uma ia. O le mea la lea ou te feel bad ai ia au a ia, pei ua avea au ma tagata leaga figa lea ua afaina atu ai ia uso tagata. A, po o le mea savalivali pea taita ia aua le anamaia fua. Ua o lea ta te saogalemu. Pastor, tele o taimi ta te saogalemu. Ia, o lea ua ou maua lelei atu le mea lea e atumatagi ai lou finagalo. O lea e te manatu pe sui loa le faiga e fai ai lou soifua ma lou olaga. Ina ia, ona ua e alofa i tagata. Pei ona ou tau faamanino atu. So o se mea e tupu, e tupu ona o se mafuaaga. Pei o upu a Samoa, e le falala fua le niu. Ioe, e le falala. E ala ona falala ua i ai le matagi, ua agi. O mea foi ia, afai o upu ia ua uma ona aoao mai e le Afioga a le Atua, e le o tatou ua mafua ai ona malaia ma mama'i ma feoti. E le o tatou. O le Atua. A foi a tatou ia, pau lava le tatou mea e fai, sao lau savali. Amene. Sao lou loto i le Atua. Taatia i le Atua mea uma na, o malaia ma fetuu, e le se mea na tatou. O le Atua, leaga o le aoaoga a le Afioga Paia a le Atua. E le mafai ona sau i o tatou gutu le upu faamanuia, toe sau i o tatou gutu le upu faamalaia. Amene. E le mafai, e magalo. Ae le mafai ona puna lua mai se vai mai ma se vai magalo i totonu o se vaipuna. O lona uiga la, o mea ua uma ona faatupu e le tagata, ona o le manatu e aafia ai le isi ona uso a tagata. Ae afai e leai sona mafuaaga e tupu ai ma oo ina taunuu, o la la i le Atua le taui. O le Atua na te faia le taui, le taui la lea. Afai la e leai se mea tatou te, pau le mea e manaomia, ia release lau faamagalo. E aua e uma loa ona e faamagaloina, ia ona faitalia loa lea o le Atua. E le toe i ai la se tatou galuega e fai. Tatou tafafao lava lea o tatou ma fiafia. Fai mea tatou te mananao e fai ma le manuia. Ia ae pologa lava le tagata ia, o la e le o sao lona loto, e le o sao lona mafaufau, ia ona o le Atua. O le Atua la e te faia le taui o le tagata. O le Atua foi na te toe faafoi i le tagata. Mea foi na e faafofoga i ai a mamafa lafoga o talanoaga ma nisi taimi. Ia ke lagona lava le isi tagata ua toe fatuese, ia, faamolemole toe faafoi mai ia te au au upu. A upu faapena, toe faafoi mai au tala ua uma ona fai atu. Lona uiga o lena upu, ua e toe aveesea mai malaia ma fetuu na e tauaia i o, ona ua e toe lagonaina, leai e le o se mea e tatau ona ave i ai. Moi lelei. Ae i ai lava la le tagata faamaualuga e soona lafo lava ana saunoaga ma aumai ana faamalaia ma ana fetuu mo le tagata leai ai ma se agasala, leai ma se mea o faaletonu ai. Ia, e leai la se mea e popole ai fua le tagata ia la e manuia. Afai lava e te manuia oe, ia fai au galuega, alu oe ma le fiafia, faafetai lou oe loto i le Atua ona o ana faamanuiaga ma ana meaalofa ma mea e tele ua avatu ia te oe. Ia, ae tatalo i le Atua, manatua foi la le aoaoga a Iesu, a e faamanuia i ou fili, ia, o le tasi foi lena itu faigata. Ae tago e faamanuia ou fili ma e faamagalo i ai. Ia, ae fai mai le upu a le Atua, ona tago lea o le Atua faafaulai ma lalaola i le tumuai o le tagata, o lou fili. Ia, a la e te fiafia. Ia, o lona uiga la, ua oo malaia i o, ona o lau faamanuia ma lau faamagalo i le tagata leaga. Ia, o te ka te aka i le mea lena, faapea loa loka loto, ia sili ia le aua, aua ka te toe tatalo ai, aua ka te toe, ia ka alu ia faapena, te iloa le tala a le isi tamaitiiti a le matou nuu, tatou o faa-knock on ia faapena. Ia, ioe. Faanopo tino. E pei se o le tele o lata tatalo, ia manuia le tagata lena. Ia, a o le kailega o le manuia e aumai a le Atua ia te au, ae atili ai na faamagaiaina e le Atua tagata la i o. E ese se uiga o upu a Iesu Keriso. Alofa i ou fili, faamagalo i ou fili. Mai o le tele o taimi e te faamagalo ai ou fili, faafaulalai ai a le Atua ma lalaola i le ulu o lou fili, ae faamanuia le Atua ia te oe. O uiga ia o le soifuaga, tau te malamalama lelei i le upu a le Atua. Aua lava ne i taumafai le tagata e fai le malaia ma le fetuu o se auupega. E vave ia ona soona lafo ni tala, leaga o le fetuu e fai ae le taunuu ma le leai sona mafuaaga tatau e taunuu ai, e toe foi mai ia ia te oe lau fetuu. Ia o le mea la lena. Ia aua le vave ona tatou oo i lea mea. E vave tele na o tatou Samoa, se leaga e vave tele le ita oso loa ma le fetuu. Ae uma ane na fetuu, ia ae te ua vaai atu i le isi tausaga, ua ese lava le olaga o le tamaitiiti lea ua faasagasaga mai ia ia i totonu o le aiga, pe ua faasagatau mai le fanau. Vaai atu ua leai ni mea lelei e toe tutupu mai le fanau na o mea matautia. Ae galo le tama, o ana fetuu la e 2 tausaga talu ai, lea ua amata ona fua mai. Ia, o le taua lena. Ia, e taua le tatou vaavaai pea ma le totoa, ia, ma le fai ma le alofa e tusa ma le upu a le Atua. Ia, ia mea uma ona o le tulaga lea e le se mea faigofie lenei faatinoina o lenei mea ona e tele lona aafiaga faaleagaga i le soifua o le tagata. Ia lea na e taua ua faasolosolo i le tuugamau isi na fetuua oe. Ia lea lava e te soifua maloloina lelei. Ia o le taua lena, na la e faamaonia i ina le upu a le Atua lea ou te talanoa atu ai. Ia, e fiu lava le tagata e taumafai se auala leaga e faaoti le tagata amiotonu, e le mafai, e le mafai ona tupu lena mea. Ia seiavagana ua na galue loa le tagata i se auala sese, ia a o le Atua lava ia, ia, ona silasila i le loto o le tagata, ia ma na faia foi se taui mo le tagata e tusa ma lana amio leaga, a o le Atua foi na te faamanuia i le tagata, faamaulalo lona loto, ia ma vaavaai atu ia te ia i taimi o ona tiga, ia ma taimi o faafitauli, e pei ona tatou faasoa ai i lenei afiafi. Faafetai lava. Faafetai lava lea ua uma le ta mataupu ua tali foi le fesili ma le fesili ma le nauga o le tala moi lava ma le faamaoni i luma o le Atua. A o le i maliu foi le tina o le aiga ia Jenny o lana tala na fai mai ia te au, e te iloa Nonomalo e leaga lou mea lena e fai. Fai atu, le a lau mea e fai? E te iloa e le e ita tagata ia oe na afaina ai lea o tagata. Ou fai atu, a o le a lau mea e fai? Ou te alu ou te lafi. Ia, o lona uiga, e foliga mai e lea ta te iloa, ia ae lea ua e saunoa, aua le faavaivai, e le se mea na ta ita, savali sao pea i le auala o lo o ta te talitonu, ta te sao i le lagi. Pei la o le mea na ua oo atu ai le fesili personal lava ina ia te au, ona o tulaga ia o le toatele o uso e le fiafia ia te au. e le fiafia i le ituaiga tagata ia ta te i ai, o galuega foi ia ta te galue ai, o galuega mo mea o viiga o le Atua, e ta te le fiafia e galue i nisi galuega, e te fiafia lava e alu mo viiga o le Atua. Ae te vaai ai lava le toatele o tagata e mama'i ai i le mea, faapea, pe sili ona tuu ia, au alu ia faanomo uiga le nofonofo aua koe tautala aua koe pisa. Ia a leai o lea ua tali le fesili, e le se mea a oe le mea lena, mea lena a le Atua, savali sao pea. Ia, malo faafetai tele, Pastor, tusa ai ma le tatou mataupu lenei po. Ia o lea ua tatala atu foi ia vaivaiga foi sa i ai le taika o le talalelei, ia, sa faasoa muamua mai ai foi i lea mataupu, ia ae faafetai tele i lau faamalamalamaga, talitonu foi ua faamalieina lana fesili. Ia e le gata foi i lea, ua faamalieina foi le faafofoga mai a le tatou atunuu nei, aemaise i itu e fia o lenei kelope o lo o au atu i ai le tatou auaunaga, o e fiafia e faafogafoga i lau motugaafa faaleagaga. Pastor, malo faafetai le fai o le faiva. Ia agalelei le Atua ma saga foai pea le mau e tele, faaoaina pea lou fofoga aua le talatalaina o le faalelegafulu a le Atua, ia i aso tatou polokalame e le gata i le Pule Laa Folafola, polokalame o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, ae faapena foi i Ekalesia o lo o e galue ma auauna ai i lenei vaitaimi o le soifuaga o le olaga. Ia ae ma te alolofa tele atu, i ai le lagona ia tatou feiloai i lea vaiaso, ia maua se amataga o galuega o lenei vaiaso i le alofa ma le agalelei mai o le Atua. Ia o le tala atu lea Pastor, ia ae aumaia ou alofaaga, ia ma tatou faamavae loa, alofa mai i e o lo o fiafia lava e faafogafoga atu i lau susuga Pastor. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Tausala, faafetai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, momoli atu ai foi le agaga faafetai ona o le mafai pea ona maua nai avanoa tatou te faasoa ai i le Afioga a le Atua, ia aua foi le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Momoli atu foi le malu i puega i le paia o le tatou atunuu i lenei po, o a foi se matou tala ua le tautamalii i la outou faafofoga, ia faamagalo le auauna. Manatu lava i le agaga o le Atua, ia e mafai ona magalo ai tatou i o tatou faaletonu ma o tatou leaga. Ia o lenei po ma le tatou motugaafa, ia manatu leai lava se tasi tatou te sulu i ai i le tali o mea uma, ona o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola, ia o ia na te mafaia so o se mea, na te tali i o tatou manaoga, ia i so o se mea e tupu i o tatou soifua. Ia mo lenei vaega o le afiafi, momoli atu le agaga faafetai, ta talitonu foi o le a toe maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame i le vaiaso o lumanai, ia i le taimi lenei, ia ae faafetai tele mo lou avanoa, faamanuia tele le Atua i feau ma tiute o le a feagai ai ma tatou atunuu ia Samoa i Ausetalia i le vaiaso fou o savalia. Ia faamanuia atu foi le Aso Sa o Tama, pei ua faalogo atu o le Aso Sa lenei o Tama ia te outou, ia a o matou ia lea ua maea si o matou Aso Sa o Tama ia Aokuso, faamanuia atu le Aso Sa o Tama i tama uma o Samoa i totonu o Ausetalia, ia aemaise foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia ma tatou le mafuta foi ona ua tau faitau eseese pei o tulaga o le aganuu, ia a lea ua maea foi ona faatino le faamoemoe o le tatou tinā i le aso ananafi, ia sa mafai foi ona maua nai avanoa, ia ae faafetai tele lava mo lenei po, faamanuia le Atua i feau ma tiute o le a feagai ai, ia o lo outou auauna lenei mai Samoa, Faumuina Manu Samuelu, ia manuia lava le po, tofa soifua. Soifua ia Pastor. Tulai mai le tatou taimi ua ta tonu nei le itula e 8 na tou faafofoga mai i le tatou motugaafa faaleagaga, ia po o le saunia foi e le Leona o le Faatuatua, ia o le Matai Samoa le Afioga ia Faumuina Leana le Tupufia, tainane le susuga i le auauna a le Atua le Ekalesia Assembly of God, ia pei ona tau talatala mai le tatou polokalame o le motugaafa faaleagaga. Ia saga faamanuia pea le Atua i lau faafogafoga mai i lenei polokalame, ia aua lava le fafagaina o tatou olaga faaleagaga, faatuatua i le Atua, ia o tatou o i ai i lenei olaga le tumau. Lea ua taoto ta pese lea mai le... Ta muamua mai ta ads faamolemole. 2BACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BAC. Tasi le minute ua tea ai nei le itula e 8 ia o lo o sauni mai le tatou pese momoli atu ai foi alofaaga ia i latou uma lava o e fiafia i le tatou motugaafa faaleagaga, o e fiafia e faafogafoga mai i le polokalame lea, ia ma momoli atu ai foi alofaaga i le Ana le Tupufia ia Faumuina Manuia Samuelu aemaise foi o le faletua ia po o lana masiofo i lenei itula o le po. Foi mai le pese lea, uma le pese lea, ia ona fesootai atu loa lea i tatou news mai Samoa, ia e faaopoopo i tatou news pei ona tau sauni atu ai foi i lenei itula o le taimi. 4 minute ua tea ai nei le itula e 8 talu ai lea ua mafuta mai ia le media mai Samoa, le susuga ia Sau Autaloto O Brown, ia aua foi le faaopoopoina mai o le tatou tala mai Samoa, ia i mea o lo o tutupu i Samoa i le mafutaga a le SSIG, ia e pei ona lauiloa ai le Samoa Soofaatasi le lalolagi atoa i lenei vaitaimi. Faatalofa atu ai le agaga faaaloalo i lau susuga Sau, faamalo lava le soifua manuia i lenei itula o le po. Ia, i le agaga faaaloalo ou te faatalofa atu ai i lau Afioga i le Tausala i Ganoa aemaise foi ia le tapuaiga mau a le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi, aemaise foi le Faatonu-sili o le tatou alaleo o lo o tautua foi i itu e fia o le kelope, le Afioga ia Toleafoa, aemaise le au ofisa mamalu, tapuaiga a le tatou nuu, aemaise foi susuga i faafeagaiga taulagi. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi matafi. Ia tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sa ou talitonu i le pisi o outou i lenei vaitau o le olaga. Ia talu ai foi o lea na tatou mafuta i Samoa i sina aso se tasi pe lua, ia ona tatou le toe mafuta ai lava lea, ia ona o le pisi, fai foi o le pisi o outou, ia a o le pisi foi o maua ia i ma polokalame pei ona faimalaga atu ai. Ae sa ou e i ai lau fesili lea ou te manaomia ai lau fesoasoani i tatou, ua uma ona fai tatou tala fou o le le i tāina, i tusa ai foi ma le tatou mafutaga i ina, ia ona o le tatou tagi lea lea ua uma ona faaulu, ia e fai mai sinau tamai faamanino laitiiti tau faamaopoopo mai ia talu ai ona o le le maua se avanoa maua tatou te mafuta ai, ia ma faamanino atili le tagi atoa ai foi ma le tou tufaga tusi Samania pei ona ou matau atu ai i luga o le tatou itulau o le SSIG, lau susuga Sa'u faamolemole. Ia faafetai, faafetai mo le tulaga lea. I le vaega lea pei ona e saunoa ai, ia na e sao lelei lava lau Afioga i le faletua, ia po o lau Afioga i le tausala o lo o tulai mai le fua i lenei itula afiafi. I le tulaga ua le maua se tatou fesootaiga, ia ae taua le vaega lea o le tulaga lea na pei ona i ai, ia lea ua maea ona feviga ia le tulaga foi o tatou tusi valaaulia foi lea, ia po o tusi Samania foi lea mai le faamasinoga. E toalima ia i latou lea ua uma ona tuuina atu i ai tusi Samania nei e tusa ai ma le tagi lea a le tatou SSIG, ia po o le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi, lea ua suina ai ia le Malo, ia o tatou tusi Samania la ia e 5 lea ua uma ona serve, e i ai totonu ia le Afioga i le Palemia o le tatou Malo i Samoa, ia aemaise foi le Loia Sili sa ia Samoa i le taimi lea na tupu ai le faaletonu lea i lena foi vaitau, ia po o le 98, o le 2008 lea sa tulai mai ia le Tulafono lea lea ua taumafai nei ia le tatou vaega e avatu ai le tagi po o le LTRA. Ia aemaise foi le Loia Sili o lo o i ai le taimi nei a le Malo, ia ma le CEO a le SLC, ia po o le Samoa Land Corporation, ia faapea foi ia le MNRE, ia ona na tuuina atu foi ia le tusi Samania a le Faatonu Sili, ia po o le CEO a le vaega foi lea, ia e tusa la e 5 tatou tusi Samania lea ua uma na serve. Ia e i ai lava isi o lo o saini, ia e foi isi lea refuse to sign. Ia o le tulaga la lea, ia e le mafai ona tatou forsia e pule lava i latou, ia a la ua i ai le Tulafono latou e mafai ona apply i le vaega lea. E tulaga uma, ia e iloa i ai foi nisi o nisi o i latou e faaopoopo i ai i lea lava tagi. Ou te iloa e i ai nisi o lea ua amata ona toe alu sailiiliga, lea ua i ai nisi o le a te iloa o le a toe faaopoopo nisi tusi Samania e mafai ona toe tuuina atu i le tatou tagi, ae le i oo i le aso e fai ai le tatou hearing muamua, ia po o le valaauga muamua i le masina o Oketopa. Ia o le tulaga na sina lipoti puupuu e mo le silafia lautele o le tatou nuu, ia na ou silafia o le taimi muamua lea faatoa tupu ai se mea faapea ua suina ai e se sosaiete ia po o se vaega foi tutoatasi ia le Malo. O se taimi muamua lea i le talaaga o le tatou nuu talu ona tulai mai faatutoatasi, ona ua mafai ona tuuina atu e le Tulafono ia le tatou Malo o Samoa. Ia o se talaaga foi lea le matautia o le tulaga ua oo i ai faiga a le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi ma le latou taumafaiga, ia ona o le manumanu lava i le tulaga ua oo i ai le gasegase ua oia ai o tatou eleele faaleaganuu. Ia pei o le tulaga lea i sina lipoti puupuu i lau Afioga, le tausala o tulai mai nei. Malo faafetai tele lava i lau susuga Sa'u. Ia o le mea lea lea sa ou manaomia ai lava sau fesoasoani ia aua foi le faafogafoga atu foi a Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i Ausetalia nei, aemaise lava ia te i latou e o lo o lagolagoina le tatou SSIG. Ia e moni lava e toatele foi e le fia lagolago, ia e i ai lava lagona e leai se mea o i ai, pe malo pe le malo le tatou SSIG, a ia tatou galulue aua tatou te nofoai sa'u pe sa'o au pe a. E moni lelei le saunoaga. Manatua, tasi lea vaega e masani ona ou aveina i le tele foi o tatou VEU le alu. E tatau ona silafia le atunuu atoa le vaega lenei o lo o finau i ai ia le SSIG po o le mau o le SSIG po o le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi. A faapea e manuia e aveesea le Tulafono, e manuia uma ma i latou e le o finau. O le tulaga la lena pe tau pe tau pe tau faafuafua ai lota lagona foi lea aemaise lava i latou o lo o tautiga le tulaga i seleni, aemaise o lo latou taimi faaalu, ia o le mafaufauina o finagalo vaega uma faapea ma le latou service. Ia aua e fuli, pei o le uiga o lau faamatalaga o le fuli, e leai ma se isi o totogia e lenei vaega. E lelei le Malo o la e faaalu latou polokalame, ae totogi i o latou taimi. A o tatou, it's a free service o le uiga o lea faamatalaga, o la e volunteer uma ia tamaitai ma alii loia, ia aemaise le loaloa o le tatou nuu, ia ma outou afioga foi o lo o galulue mai fafo i le tausailiga o seleni, e tagi lava i lima le galuega. Ia lea foi pei ona matou oo atu i le tatou VEU i le motu tele i Salafai, lea faatoa matou omai ananei, ia se i vaai. O le tulaga lea e tuua aiga. Ae ua taumafai foi gale e matou te nofonofo solo i afioaga i le motu tele i Salafai, pei ona i ai ananafi e lua afioaga. Lua afioaga pei ona i ai le afioaga o Fagafau, motu tele i Salafai. Ia aemaise ia le afioaga o Vaipua, lea sa faatonuina, o le matuai tetee lava o i latou, manatua o lea e faapogisa lava e le Malo vaega nei. Lea ua matou manino uma la le tele ua i le taimi nei, ua tele na fua e le Malo, e fua pogisa e le Malo, e faapogisa nei o tatou tagata, ae ua uma na fua mai le kema mai luga o le vaalele le faalele i luga o nuu. E na o le alu atu a faapea o le vaota fuaga le o afioaga, e alu atu gata i ina, ia o tua atu la, o la e fai mai, ua uma na fua uma e le Malo, o le fanua o le Malo, e leai se fanua o se Malo i tua atu i ina. La ua lea la ua lesitala uma i lalo o le SLC. Ia po o le Samoa Land Corporation. Manatua foi le vaega lea o le mea faaopoopo e fou le vaega lea. Ia a lea foi ua tutoatasi tai pei o se pisinisi. E le o toe se ma pea faapea o se a ma le Malo pei ona i masani na i ai. Tusa ua alu faapisinisi tusa o se kamupani. Ia o le tulaga la lena lea e pogisa ai ana afioaga. Ae o le sueina mai aua o le matou fautuaga lea e ave i ai, o mai e saili le MNRE po o le, i le faafanua o le tou afioaga. A lea e sue atu, ae maua ai mea piopio nei. Ua le tasi la se afioaga ua matou mauaina i le vaega lea i le tatou faagasologa o le tatou VEU. Lea toa tetee i ai nai afioaga. O lea ua uma ona fua e le Malo tua atu o latou eleele. O le mea la lea lea na ou talanoa atu pei ona e saunoa i le toatele o i latou e le o lagolago, o lena e pogisa ae manatua a manuia le tanu, e manuia uma lava latou. E aga faapea la e manuia na o tatou lenei tau. Ia ai se manaia, ia ai se mea o i ai. Fai pea le tatou galuega ona tatou te alolofa ma auau i o tatou aiga, ia aemaise o tatou atunuu pele o Samoa, ia aua ne i mamulu ia la tatou, lo tatou tofi, po tatou eleele mai le Atua. Malo Sina faaopoopoga atu na pei ona e saunoa. Malo faafetai tele lava i lau susuga sa ua tusa ai foi ma le faamalamalamaina o lea mataupu. Ia ou te talitonu foi o se avanoa taua lea e matou te fia maua pea i vaiaso taitasi, ia pe afai e te finagalo i ai tatou te fesootai pea, ia aua le tatou SSIG lea ma le faalauiloaina. Ia talitonu e le se galuega faigofie lea tatou te faia. Faigofie le Malo aua leaga o tatou tupe uma ia e taaalo ai le Malo. Ia a o tatou, e fai lava si faigata, ia o le tausailiga foi o le seleni a matou i inei matou te lagolago atu ai, ia o le mea pito sili lea na faigata. E ui lava ina faigata, atonu e i ai lava nai tagata alolofa e aumai le latou tai $5, latou tai $10, ia aua le tatou tagi lea e pei ona talitonu e se mataupu faigata tele lea tatou te alo i ai mo le masina fou faatoa lea ua i ai le tonu o le tatou tagi lea. Masina Le fou tulaga lea lea pei ona e saunoa, o le aso 22 o Oketopa lea ua i ai le faamoemoe le hearing muamua lea po o le valaauga muamua lea o le tatou tagi. Ia afai pea foi e i ai nisi e fia omai foi i le tatou vaega i ina i New South Wales po o se vaega foi i le lalolagi o lo o faafofoga mai tatou upega tafailagi, ia o le aso muamua lea e maua ai le tulai muamua o le tatou faamasinoga po o le tolaulauga muamua, o le aso 22 o Oketopa. Ia, malo faafetai tele Sa'o, ia o lea ua matou lagonaina foi ia ma le taua o lea faamoemoe. Afai foi o le a matou le lava atu ae matou te tatalo atu, ia ma matou tapuai atu foi i le Afioga i le Tamaitai Loia ia Josie Fuimaono, ia o le ua taitaia lea tulaga mo tatou Samoa uma. Ia o le mea sili ma le taua, ia o lo o faafofoga mai Samoa i tatou polokalame, o ai lava e fia lagolago mai, ia viia le Atua. Ae avatu le avanoa e te faatofa mai ai ma e faamavae mai ai le mamalu o Samoa. E i ai foi le lagona tatou te toe feiloai i lea vaiaso, ia pe a tusa ai ma lou finagalo Sa'o. Ae faafetai tele mo lou avanoa. Faafetai tele i Liganoa mo le avanoa, ia aemaise foi le afioga i le Faatonu Sili, le afioga Toleafoa, faapea foi le pulega a le tatou alaleo, mo se avanoa e mafai foi ona tuuina atu ia le tulaga ua oo i ai ia le malaga foi ia po o le journey o le tatou ma le misiona o le tatou SSIT ia po o le Samoa Soofaatasi ma latou VEUs, ia aemaise foi le tulaga o le tatou tagi. Faafetai tele lava mo le matou avanoa. Ia faamanuia tele le Atua i le pulega, aemaise foi fuafuaga alualumamao a le tatou alaleo, ia aua lava le logologo puialiiina o le tatou atunuu i so o se vaega e moomia. Ia mai le taimi nei, matou te faatofa atu, tatou te feiloai pea, pe a faapea tou te moomia i so o se taimi, o lo o avanoa lava i matou nei e tautua mo le tatou nuu. Ae faamanuia tele le Atua i le auaunaga i lenei itula afiafi, aemaise foi a faapea ua taavale pe tasi sa matou faamatalaga, Ia le tala saunoaga. le gagana ia salaia ia vala. Faamanuia le Atua i la outou auaunaga, faasoifua ia ma ia manuia lenei itula afiafi. Soifua ia sao. Soifua ia. Soifua ia. 17 minute ua tea ai nei le itula e 8, na outou faafofoga mai nisi o nai o tatou tala fou, ia e pei ona taumolimoli mai e le media le SSIG Samoa le susuga ia Sau Autaloto O Brown. Ia lea ua sauni mai le tatou inisinia mo le tatou pese, uma le tatou pese lea o tatou tala fou, atoa foi ma aso soifua ma aso faailogaina. Te sai mea e manuia. 21 minute ua tea i nei le itula e 8. Natou faafofoga mai siufofoga matagofie o le aufaipese mai le Ekalesia i Samauga. 2BACR Local Community Information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Faatalofa atu i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le po, aso 2 Setema 2018. Lea foi ua tatou aulia le masina lona 9 o lenei tausaga i le alofa ma le tausiga agalelei a le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. E ui ina poia i gasegase o le tino, aemaise foi o le valaau paia a le Atua i nisi o aiga, ae faafetai i le Atua o lo o auauai mai pea le malosi atoa ma le agaga faamafanafana ia te i tatou. Ia i le Atua poto pea lona viiga e faavavau e faavavau lava. Ae usi mai lau faafofoga o nisi nei o tala i mo tupu tau tupu i Sini, tau tutupu a o toesea ai mo Samoa. O le aso Suma 2 o Aokuso, o le aso Sa lea o tama i Samoa, na taunuu ai i laufanua o Samoa le polokalame Maota Samoa o Viiga o le Atua, ma na faafeiloai lava i le malae vaalele ma se tasi o sui mamalu o le Malo o Samoa, faapea ua logologoa ma ave talo a le Vito a King Faipopo i totonu o le Palemene o Samoa agai i le Palemia. Ma o lo o ua agai nei le Palemia i se Tulafono e ono molia ai Malele Paulo, ia po o King Faipopo e pei ona lauiloa ai. E talitonu le faitala fou, e le i maua lava se Tulafono e ono molia ai le tofa ia Tapuloa Malele Paulo, e pei ona taumafai ai le Malo o Samoa. O le aso Gafua o le aso malolo lea o le aso Sa o Tama, na auai le sui talafou i le VEU, po o le galuega lea a le Komiti o le Samoa Soofaatasi i le Lalolagi Atoa SSIG, sa faia e le aiga o Puni le afioaga o Samatau. O se aiga toatele lea aiga i Samatau. O talitonu po o le 3 kuata o le nuu atoa o le aiga lea. I le tau faamalamalamaina o le mau a le SSIG e uiga i le Tulafono lea na pasia faamalosi e le Palemia ma le Palemene, le TRA 2008. O le mokesiina lea o tatou eleele ma fanua umia saoloto, ina ia toe aveesea lea Tulafono, ia po o le tuu mai i le atunuu atoa ia faia le palota faalauaitele i lea tulaga. O le afioga i le tamaitai loia Unasa Iuni Sapolu sa ia faamalamalamaina le uiga ma le ogaoga o le le manuia o le Tulafono mo le manuia o Samoa ma ona tagata. Sa fesiligia e le aiga le loia ia latou fesili uma, ma na iu ina faamalieina uma le aiga i tali o a latou faafesili e uiga i le TRA 2008. E leai se isi o matou e le i ave i ai se tali i faafesili a le aiga, ae o le mamafa lava o le galuega o le afioga i le tamaitai loia. Ina ua malamalama le aiga, ona o lo o i ai foi si o latou faafitauli tau fanua ma eleele ma le Malo. Na saini uma le aiga latou te lagolagoina le pati fou lea ua tulai mai, latou te agaia le Malo, le faamuamua Samoa po o le Samoa First. Na tali leleia le matou savali i faaaloaloga masani i Samoa i le matou malu taeao, e faapena foi le taumafataga o le aoauli. O le aso lava lea sa auai le pule o le polokalame o le Maota Samoa Viiga o le Atua, le afioga i le Tapaau Faasisina, ia po o le afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, ae tainane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu Toleafoa Nonumalo Saia Toleafoa, i le faafotutupu ma le faavaaulu sa faia i le afioaga o Mulivaitoa i Safata. Talu ai la o le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, o le tulafale faiupu lea o le afioga i le Sao o le Aiga Sa Tuimafono, le susuga ia Leota Suatele. O lea na maua ai le avanoa o le Laulu le Taulauniu Toleafoa Saia, malaga atu i Ausetalia e lauga e faamanuia i nofo o le aso. Manaia ma matagofie mea uma o lea faamoemoe. A au i tatou ma le Atua, o ai se faasagatau mai. E i ai nai faamoemoe sa feagai ma le Afioga i le Alii Pule o le tatou polokalame, e pei ona tuua ai tatou mafutaga i vaiaso ua tuanai. O le toe faamautuina lava o le pule faamalumalu a tuaa o nai ona tuaa, le Afioga ia Luamoa Moloka, e ana fanua i Vailuutai ma Fasitootai e pei ona mau i faamaumauga o fanua ma suafa o le Malo o Samoa. E ui lava la i le pisi, ae na taumafai lava le tatou polokalame e faaavanoa se taimi e mafuta atu ai le taunuu atu o le sa, le tino maliu o le tina matua ia Imeleta Taupau ma nai ona alo, aemaise o le aiga alii i Samoa. Le tina matua ua leva ona tatou mafuta a o soifua ma malosi i Sini Ausetalia. E pueina ona toe aso ma ona toe sauniga. Na taunuu sao atu i le fagaena ligaliga i Matootua, sa faia ai i ina lona sauniga amata ma molimoli atu ai i lona aiga i Manono, ma toe faia ai foi le isi sauniga ina ua taunuu i lona maota i le afioaga. Matagofie aufaipese taitasi o le leoleoga o le po a ekalesia uma i totonu o le afioaga, seia oo i lona aso mulimuli, lona fale lauasiga. Matagofie molimau a le fanau ma aiga i le tina loto alofa, fai aiga lelei. E oo foi i ona molimau faaleagaga, lona soifua tautua i le Atua i ekalesia sa galue ai le tina ia Imeleta Taupau. Faapena foi le felanulanuai o taumafataga, sa taumamafa ma talisua ai le aufaigaluega totofi a le Atua sa auai, aemaise o aiga uo ma e masani i le tina ua mapu atu i aao o le Atua. Ae o le faatupu ma le faaaloalo faatamalii sa tauaao i le aiga alii, faigata le pelega o matua. Faafetai foi i le aiga sa afea ai foi le polokalame e ala i le faatamalii i ona teuga uma. Faafetai, faafetai lava. O le aso 17 o Aokuso, le aso Faraile tonu lea o lo o feagai ai le tatou polokalame ma le pueina o le maliu. Feagai ai le afioga i le tamaitai loia mai Niu Sila, Josie Fuimaono Sapolu, o ia lea ua feagai nei ma le tatou tagi, lea na faaulu i le afa o le 12 i le aoauli e faasaga ia Tuilaepa ma le Faigamalo e uiga i le Tulafono o le LTRA 2008 ia aveesea ma Samoa. Atoa ai foi ma le lagolago malosi a le Afioga ia Unasa Iuni Sapolu, le Susuga ia Leota Suatele Tufele, ma isi loia mai Niu Sila. E le faigofie le mataupu ma le mau, ae manatua ai le tala i le masiofo o Eseta, ina ua puapuagatia lona nuu o Sa Iuta. Ia outou tatalo ma anapogi, ae o le a ou alu i le tupu, afai ou te oti, oti ai pea ia. O ou mama na Josie Fuimaono Sapolu, ia faagaganaina oe i le Atua fetalai, aua Samoa ma ona eleele. Na maua le avanoa o le polokalame i si o matou nuu o Faleapuna, ia po o le Too o le Fua e pei ona lauiloa ai ia Samoa, aua le latou faatalaleleiga ma molimauina foi le latou lotu masani o le loto faafetai i le Atua i le aso 19 o Aokuso o tausaga taitasi. Manaia tapenaga o faaevagalia faaleagaga nai ekalesia sa auai, aemaise le folafolaina o le Afioga a le Atua ma faaiu ai foi le malu afiafi ma nai meaalofa tupe a susuga i faafeagaiga sa auai, ae na faamanuiaina ai foi ma le polokalame i lea faaaloalo e pei ona tauaao i ai le fetalaiga ia Molioo ma lona tausi. Na malaga foi le motu i Salafai le polokalame ona o le fia molimauina o le tuua o le Malo, le usugafono a le Tofa ia Savealoto Ulaula Mataitai Faaletatau, a o le tiakono foi o le Ekalesia EFKS i Sapali i Savaii. O le tuaa o le alii mamalu o le Malo, le susuga i le leoleo ia Keti Toleafoa, po o le Tofa Savea Niupulu Sulu Faaletatau. O ia foi o le uso matua o le susuga i le faafeagaiga malolo manumalo, Reverend Savailoto, o le sa avea ma sea o le Faasinotiasini i Ausetalia i tausaga ua tuanai. O se sauniga tumutumu ma mamalu foi lea sauniga sa i ai uma faafeagaiga o le Ekalesia, aemaise foi le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, Reverend Apeneru Lafai, aiga uo ma e masani, latou te molimauina toe sauniga ma toe taimi o le tofa ia Savialoto. E matagofie na ua toe sauniga o le tamā sa tautua malosi ma saili i ai le tuu, le tofa ma le utaga a aiga, nuu ma ekalesia. E, ua maliliu toa, ua maumau ai auupega le taua. Tala otooto nā Samoa, auā lau faafofogaaga a o faaopea ai le polokalame si o tatou Tofi Samoa. Manuia lau faasausauga Samoa, i Liganoa Litia Savainaea. Toe 25 minute ona tā lea o le itula 9, tā le 9, faamutaina foi tatou polokalame uma tā at lea o le a tā, ia ona soo loa laia lea ma tatou aso soifua ma aso faailogaina. 2BACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Le Aso Soifua muamua o le Aso Soifua o le Tina Matua ia Pelenatete Laufili mai le afioaga o Nofoalii i Samoa, ia Masini i Ausetalia. Ua 73 tausaga o lona soifua. Malo faafetai tele i le Atua i lana tausiga ia te oe tinā, ia Pelenatete Laufili o Nofoalii i Masini i Ausetalia. Aemaise foi le afioga ia Leuluai Faaga, ia po o le tamaitai tausimai pasi i le maota gasegase i Matootua i Samoa, ia Pelive Lelevaga mai Vaiteleuta o Samoa, ua atoa le 59 tausaga o lona soifua. Aemaise la le aso soifua o le tamā o le mafutaga a le SSIG ia Rocky Tafa. Malo le soifua manuia Rocky. Tina matua ia Julia Tumanuvao mai Poutasi Falealili, Masini Ausetalia, ia o ia foi o se tasi o tinā o lo o lagolago malosi i le mafutaga a le SSIG, ua 58 tausaga o lona soifua. Malo lava le soifua manuia, saga faamanuia pea le Atua ia te oe tinā matua, foai nisi tausaga se tele e te soifua ai pea i lenei lalolagi, aemaise le tausiga o aiga, ekalesia ma nuu, aemaise si o tatou atunuu. Ia ma itumalosi pea, tautua le tatou SSIG, seia oo ina tini lau o le tatou faamoemoe. Baby Leliana Grace Auvaa ma Tuigamala, ua atoa le tasi tausaga. Happy birthday baby Leliana Grace Auvaa Tuigamala. Ia ma le tatou aso whanau mulimuli, ia o le tamaitai o Launike Tui mai Vaitele Uta o Samoa, ia po o Blacktown foi Sini Australia, ua atoa le 21 tausaga o lona soifua. Saga faamanuia pea le Tama i le Lagi ia te oe le afafine, faaopoopo nisi tausaga se tele lava mo oe e te soifua ai pea. Le gata foi lea o faamanuiaga mo Samoa uma, ia o e ua faamanatuina o latou aso soifua mai le masina o Aukuso seia oo mai lenei aso Sa, o le aso Sa muamua o Setema. Faamanuia tele le Atua i outou aso soifua le mamalu o Samoa, fea lava o e mafuta mai ai, afai o lou aso soifua nei, momoli atu alofaaga o le polokalame o Maota Samoa o Viiga o le Atua i tou aso soifua i lenei aso, ma faamanuia atu ai foi le aso Sa o Tama mo outou uma. Ia e usi mai le faasilasila i si tamai video lea, i aso fanau o si au tama. Ia Launike Tui. O le faafetai a le tagata ua fesoasoani ma alofa mai ai le Atua. O le pese foi lea e tatau ona e pese ma vivii ai i le Atua Nike i le afiafi lenei. Fai mai e faasaga ai ou mata i mauga, o le mea e nofo ai le Alii. Auā o ia o le leoleo e le tulemoe, ae leoleo ma puipui ia te oe i lou ulufafo ma lou ulufale. O le ala lea na fafagu ai e le Faisalamo lona agaga, ina ia faafetai i le Alii. Aua ne i galo se mea tasi o ana meaalofa. O mea lelei ua faia e le Atua mo le tagata. O mea uma na na faia e le Atua mo oe ma i tatou uma. Nike, ia ua taunuu manuia mai lau faigamalaga ina ua atoa lou 21 tausaga. E le laitiiti ia tausaga ua aumai e le Atua mo oe. Aua e tele nisi tama ma nisi teine e latou te le aulia tausaga ia. Ae peitai, amuia oe ua e aulia mai. Faafetai i le Atua. O le mea lea, ia e fiafia i le Alii i lou ola tuputupu ae. Nike, e le faigofie lou nofo ai i nei atunuu faigata. Faafetai ona o lo o i ai si ou tuagane, o lo lua toalua i nei. Ae tainane o tatou aiga ma a tatou uo o lo tatou faatasi maumau ai i nei atunuu. E faigata, e tele fita ma faafitauli lua te fetaiai i le ala. Ona o le malosi o le fili ma le tiapolo e lamatia ai lou ola talavou. le gata i lena, e te misia matua, ona o le nofo valavala. Ae vivii lava o tatou loto i le Atua, na ua e aulia manuia mai lou aso fanau, lou 21 tausaga. Manatua Nike, o le Atua o loo leoleo ma puipui ia te oe, i lou ulufafo ma lou ulufale. Aua e te faalagolago i lou lava malosi. Faalagolago i le Atua e manuia ai oe, ma manuia ai moomooga o lo o e manatu i ai. Toaga i tatalo, tatalo e le aunoa. Leai se mea e faigata i le Atua pe a tatalo ma le faamalosi. O le tatalo o le puna o le ola, o le puna o mea lelei i malaga. Aua ne i galo ia te oe Nike, o le Atua na aumaia oe mai faigata o le olaga, seia taunuu mai lenei aso faailogaina. Tumau i lou teine lelei, faaauau ai pea. Alofa i matua, manatua, alofa i so o se isi, ae faasili ona alofa i le Atua. Ia manuia tele lou aso fanau. Ia saga faamanuia le Atua ia te oe, ma faaopoopo nisi tausaga se tele mo oe pele. Ia, soifua. E leai sa'u meaalofa i le tino, a o la'u meaalofa sili mo oe, o la'u tatalo ina ia ola mai e manuia. Ia, faatasi mai le Atua ma i tatou i lenei afiafi. Alright, at the moment we're going to present the keys. Sorry, guys. We're going to present the keys and then sing happy birthday. Ai au ma sui o le Atua o le ahu kile o lo aso fanau. Le silafia i le nga o se ki ia e pule a matua ia oe kemi nei. Se o a whaamanuia tele le Atua mo oe. Nike, look up. Lo 21 Nike. Happy birthday to you. Okay. Happy birthday to you. Okay. Happy birthday, dear Nike. Happy birthday to you. Samoa. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Hey! Ia o nisi na o aso soifua, ia o nisi foi o le whanau pei ona faatasi atu i ai le pō anapō, ia ae mo le afioga i le Tapaau Faasisina, ia se i usu faatasi le pese o ta aso whanau mo i latou uma, faailogaina aso soifua, pei ona fofogaina atu, ia aemaise foi i latou o lo o faafogafoga mai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tō aso whanau. Manuia tō aso whanau. Manuia tō aso whanau. Manuia tō aso whanau. Manuia tele aso soifua le mamalu o Samoa. Ia e faasoifua ia mo lenei polokalame aso soifua ma aso faailogaina. Ina ua toe 15 minute ona tale o le itula. E 9 tale 9, ia faaaogaina foi le tatou mafutaga. Momoli atu ai la alofaaga i le mafuta mai o i latou uma. Toleafoa, pe uma ua tatau ona ave au faamanuiaga i si ou atalii lea o Nio la e mafuta mai o i Farani, lea sa fesoasoani i totogi lou pasese lea na e alu ai nei. Ia, Nio, ia, Faafetai mo le meaalofa mo le Aso Tama na malaga ai ia lou tama i Samoa. Ia, faamanuia le Atua i seleni ua faamaumauina. Alofagia le Atua ia manuia ia taumafaiga o lo o lua i ai ma Fono i Falani, ia tautuana, ia aua ne i misi o le lotu, o le misi sa, ia e maua mai ai ia le faasinomaga e le Atua, e faatonutonu ai le taalo, ia mo se viiga le Atua nio, ia ou taumafaiga tatalo atu pea i matou mo oe. A o le pese lea, Niganoa te manao atu e tafalua le pese lea, o le pese lava lea mo aso tama. Manaia. Se i momoli atu ai la alofaaga i si ou tuagane, ia po o le susuga foi ia Pastor Muliaga Avi i Savainaea o mafuta mai i Brisbane, ia alofa tele atu mo oe, manuia le Aso Sa o Tama brother, ia faapea foi ia le afioga foi ia Tuioti Malo mafuta mai Niu Sila, ia manuia foi le Aso Sa o Tama, aemaise la ia le tama ia Tagaloa Palesoo, Mumuta Lemana mafuta mai i Christchurch i Niu Sila, alofa tele atu faamanuia atu le Aso Sa o Tama mo outou. Ia aemaise nai tama uma lava o e o lo o alaala ma papaaao i Sini, si tama le valaau soo mai ia ia Farani Swan, alofa tele atu mo oe faamanuia le Aso Sa o Tama. Ia aemaise tama uma lava i Sini, Ausetalia, le taua outou suafa, ia fai se toatele o outou, ia alofa atu le afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise foi ia Mike Toleafoa ma lou tagata, polokalame o Maota Samoa, viiga o le Atua mo outou. Ia i se tama o faanoanoa, faafiafia lou finagalo. Ia i se tama o i ai ni mea o faafatuulu i latou mafaufau ma o latou agaga, avea lenei aso sa ma aso sa fiafia, ia ma tafi ese ai nā faafatuulu, ae toe timai le upega mo a taeao. Tatou lea tatou te soifua i lenei lalolagi o le tele o faigata ma puapuaga, aua le avea faigata ma mea mamafa, ia e faatupu ai pea le gasegase ma faatupu ai pea le toatamai, a ia maua pea e outou tama loto fiafia. Faafetai i galuega lelei sa outou faia i totonu o nai o outou aiga, tama foi ia ua le o maua se malosi i le tino, ia agalelei le Atua, pai atu faamalologa mo outou, maua pea e outou le tino malosi ma le tino maloloina. Aua le vaivai e tatalo i le Atua e auauai mai ai le malosi i lea aso ma lea aso. Pese la lea e momoli atu ai alofaaga mo outou uma lau Afioga. Ioe, o le e faapitoa lava lenei pese, tasi lava faapitoa lava mo tama ia Ping Lee. Ioe, o le pese lea a le taimi na ou puea ai le pese lea, a, e le mafai ona taofi a Taloimata, a, i le vaai atu i tama matua o le afioaga o Apolima, a, pei ua toe faatepa ai ia matou ia o le tupulaga i le ganoa, a, ia, pei ua maliliu nai toeaiina ae le i maliliu, a, i le sau o loimata o le aufaipese i lalo, a, ma le faifeau, ae tasi lava le taimi na pue ai, e le faalua, a, ua le mafai ona toe pue, ua le, ua tagisi le aufaipese, a, le momoli atu ai i le tama ia Ping Lee, a, le mana, a, mai le afioaga o Salavalu. Ma le Ulumoega. Ma le Ulumoega. E talitonu, ia, o tama la ia tau o tama malolo moi, a, ua tele isi tama fai mai o la e malolo, ae leai, o la e malolo, a la lava e feola ma fia feoai e finale support, leai, tama la e support i le aufaigaluega, a, le tau o tama manumalo, a, a o tama la ia tau o tama malolo, manumalo, ia faatau la i lea i ai le susuga ia Ping Lee po o le failauga foi o le talalelei i totonu o le Ekalesia Metotisi, ia po o le tama foi o si au fanau. Ia lea la a ta ai le pese faapitoa lea, pese lea ua faalua nei ona ta i le aso nei. Toe tasi lava la alofaaga ia e totoe mo nai tama o si a matou ao sinasina i Liverpool. Alofa tele atu mo outou uma le Peresetene ma tama uma lava, manuia tele lenei aso. Sunday, the honor and fear of Toe 6 minute ona tā lea o le itula e 9. Momoli atu ai alofaaga i le mafuta mai le tina matua ia Faumuina Tavui Mulipola o Liana Laupepa, aemaise foi le susuga ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, ia nai tausala ia Soisoi Tamalii Taufaoa Aiono, ia faapea foi le tausala ia Fuamata Aesua, ia ma i latou uma lava o e o lo o tapuaia faiva o le Maota o Viiga o Samoa, ia malo lava faafetai i le tou tapuaiga ua le maua outou suafa i lenei itula o le taimi. Tio Tala Semi ma le tausi Asia, momoli atu foi alofaaga i si ou uso ia Savainaea Punipuao Savaliga, ia faapea foi le toalua ma le nofo a alo. Ia ae Samoa e lou atunuu faapelepele i le loto ma le agaga, ia talu ai ia ona o le ta polokalame ua i ai le siui o le faamoemoe, ia e talitonu foi sa i ai foi se gagana ua le tautamalie i lau faafofoga mai Samoa, ia, e poto lava le tautai, ia ae se lava le atuleama. Fai foi ua le tautamalii se faafofoga mai se faamatalaga, afioga i le Tapaau Faasisina, ia aemaise foi lou tagata i le tautuaina o lou fita mafuta mai, fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga nei. Ia i le lagona sa outou maua se mafutaga fiafia i lau maimoa mai luga o le YouTube channel, le Jennifer Foundations of Samoan Worship Song, aemaise foi o lau faafogafoga mai i le tatou leitio faalogologo, le 2PACR 100.9 Samoa i lenei itula o le po. Ia ae i ai le lagona Samoa, ia tatou te toe mafuta i lea vaiaso, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Momoli atu foi alofaaga o le fai polokalame i le tatou kamupani malosi i telefoni i Samoa e pei ona lagolagoina le tatou auaunaga nei, aemaise foi ia le afioga i le Loia, le susuga ia Leota Suatele, ia ua leai se avanoa tatou te mafuta ai i lenei taimi, aemaise foi le susuga i le faletua i le susuga ia Sua, ia Vivian, alofa tele atu mo oulua ma le nofo a alo ma le aiga alii. Ia aemaise foi le polokalame o le motugaafa faaleagaga le susuga ia Pastor Manuia Samuelu, ia po o le afioga Leana Tupufia, alofa tele atu foi manuia galuega, aemaise le susuga ia Sao le media le SSIG mai Samoa, pei ona maua se feiloaiga i nai minute pe ua tuanai atu. Momoli tele atu alofaaga mo oe brother i le tatou valavala ai ia ma tatou galulue ai i luga o le tautuaina o si o tatou atunuu i Samoa. Ia le faamatalaga lea, faasoifua ia Samoa, lou atunuu pele i le loto ma le agaga, manuia lava tau amataga o galuega o lenei vaiaso, ae manuia foi faasausauga o lenei po. Faasoifua ia, Iliganoa Litia Savainaea.